A ye minta. A ye minta. Feŋ ne be m bulu, feŋ ne be m bulu. I ye a loŋ. Kamara Ba. Kamara Ba ɲaameŋ. N ŋa kumalu le fo jaŋ. Ani n daara ko le, n daara ko le de. A ye minta. Feŋ ne be m bulu. Kamara Ba kama. Feŋ ne be m bulu, n be a fo la i ye, i be n doo la. Kamara Ba ɲiŋ ne suruwaa musoo ti. Ate le Ajaminta Bai. Ate le Pare Ono ti. Ate Kamara Ba ko ɲiŋ maŋ haaɲi de. A ko, baawo cameraman tara on. Yoo, a banta. M be bita la saayiŋ, kana. Suruwaa musoo duŋ fanaŋ ye meŋ fo. A ko Kamara Ba te soŋ na kaatu Ajamunta la musoo le. So, i ye a loŋ. Alhamdulillah. Yoo kay, Ba naata faa le tep. Sifo i la mayi. Kamara Ba ko. Waatoo siita. N ko niŋ n bota jaŋ. N ko niŋ n bota jaŋ. Ite ye a already ko. Comme ɲiŋ naata doŋ, a ka live le. Bam. M be live la already de, m be live la already. M be live la already. Baba la commando. Ala, we already inform people. A fele m maŋ taa foloo, 85 people naata foloo. Bam, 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 bam. Yes, yes, yes. So, Kamara Ba, n kana waatoo waste doroŋ. Yeah. Comme m be dookuwo meŋ na, wo dookuu kiliŋo ɲiŋ, m be wo le teŋ. Comme i ye a kalamuta ɲaameŋ soomandaa, n sorta, n taata president in waiting. I faŋo ko di commander? Commander in chief of the armed and security forces. Bari i buka a funtandi de. I buka a funtandi. The would-be president of the republic and commander in chief of the armed and security forces. Saayiŋ niŋ m be maa Angale kaŋo, n samba kiitoo la, i ye a fo muŋ na ŋa a fo. Yoo, bituŋ, m baa mennu ye a loŋ ko ali be n jiibee kaŋ, n ŋa a loŋ ne ko Baba la commando, a kanunte le siyaata. N naata live saayiŋ saayiŋ doroŋ, a maŋ montoroo miniti 2 faŋo sii doroŋ. Moo 100 niŋ feŋ feŋ le jaŋ. Wolu le be n jiibee kaŋ ɲiŋ tembe. Anduŋ Kamara Ba fanaŋ, a loŋ ɲiŋ tembe moo ɲamaa baa be n jiibee kaŋ. Bari bituŋ meŋ be jee doroŋ wo le mu ko, m baadiŋolu, ɲinaŋ saloo mu sali le ti, sali meŋ ye a loŋ ko sali kummaa baa le mu ntolu UDP ye. Bari niŋ i ye a loŋ ko sali kummaa baa le mu ntolu UDP. Kaatuŋ ɲinaŋ ne mu sunkalo sali labaŋo ti, meŋ ye a loŋ ko m be a ke la State House banta. Niŋ Ala ye niyoo siyaama, sunkalo saloo doo meŋ ka naa futa a ma, m be wo ke la Banjul ne, Office of the President, Honorable Lawyer Ousainou Numukunda Darboe. Bari bituŋ dookuwo ɲinnu mennu be a ke kaŋ, ka a je ko wo ye ke i la commando. Bari Baba faŋo le, nte maŋ commando yaa diyaa de. Baba le ye a buloo wulindi, a ko a ye commando. Commando, i niŋ moolu la ɲoo kontoŋ. Bari saayiŋ, coup d'État laalu naata le, coup d'État ke. Alors, tiimoo le bi jaŋ. Tiimoo le. Tiimoo. N ŋa niyo ka joo le. N ŋa meŋ wulindi naŋ, wo le ɲiŋ ti ko n na saabaliyaa. N tara dulaa doolu to, n ŋa tara party leader, n ŋa a bondi a la suwo kono. A jabinda, n ŋa a fo i ye ɲaameŋ, n ŋa a ke wo ɲaa le, n ŋa a dandaŋ jaamaŋo to, n ŋa a bondi jee, n ŋa a sani naŋ suwo kono, n niŋ a bota jee kono, n tara a la Pipeline suwo fanaŋ kono, a duwaata moolu ye jee, n bota jee n tara Amadou Sanneh yaa, n bota Amadou Sanneh yaa, n tara deputy party leader yaa, n tara Rohey Lowe yaa, bari i ko wo tara Banjul foloo. Bituŋ a tara next destination o Sia, niŋ n bota nuŋ jaŋ doroŋ, nte niŋ ɲiŋ be n siŋo fata la nuŋ doroŋ ko Lamin Maasi, n ko Seedu ŋa a foloo ate le la. N ko saayiŋ plateforme o fele a semboo warata. A ye wo fo le de. A ye wo fo le de, i ye wo fo le de. I ye wo fo le de. N ko Seedu. M be seedeyaa la wo le de. N ko Seedu, ŋa a foloo ate le yaa, but because ŋa Pa Bi la fenkoo meŋ bula jee, no de last time kabiriŋ n ko salaamu aleykum doroŋ, n tara ate le yaa. So, m be a make sure la puru ŋa futa jee. Bari a be wo le fanaŋ ɲaama, wo ŋaniya kiliŋ moolu, munnu ye a loŋ ko i ka a fo muŋ na bataabali groupe olu, i fele. Groupe moolu, maŋ programme ɲiŋ commencé foloo, Jarra San, a be n jiibee kaŋ ko, a be a fo la bataabali groupe moolu le ko, Eid Mubarak. Eid Mubarak. A maŋ na wo dammaa fanaŋ ne de. N na jatabaa fanaŋ, meŋ ye a loŋ ka a fo a ye ko Danjaŋ Daabo. A ko saluto. A jindi saluto, a banta. So, bituŋ to, bituŋ, n se. I be niŋ baara la. Niŋ i ye a je n fanaŋ ŋa ɲiŋ ke, dimbaayaalu le be i bulu. Niŋ n ko dimbaayaalu, i la numuɲoo niŋ i la diŋolu, dindiŋolu. Ŋa a je le i la diŋolu ye i kanu ɲaameŋ. Bari i ka i la waatoo bula i ka taa i la wula la i ye. Woto a be waajibiyaa la puru ka naa ka i ɲarandi i ɲaa la. I la buŋo kono. Niŋ i ye politikoo domandiŋ kaccaa, niŋ i ye hadamadiŋyaa kaccaa, niŋ i ye diinoo faŋo kaccaa, aniŋ mooyaa faŋo mu muŋ ne ti. So, woto wo le mu n na siloo ti, puru ka naa ka futa jaŋ ko, i la julu le be ntelu kaŋ na. Ŋa a loŋ ne, i tara Dawuda Dandiŋ si n na kamera londi kaŋ, bari de ŋa a muta ka a je ko, fo n si i tara i la suwo fanaŋ kono, i la dimbaayaa le je ko i be moolu bulu ɲaameŋ. So, wo le mu siloo ti, wo le ye n siinaŋ jaŋ. Maani duŋ programoo kono, i niŋ minnu ka wo seeloo see. Fo saayiŋ kene baa keta, fo moolu ka ɲoo suutee ka ɲoo je. Niŋ saatewo doolu la moolu ka a fo ko, i ko niŋ i ye i jijee. Bari n naata a je ko sanooyaa le mu. So, Gamisara, i ko Batabala groupe. Kana taa jee de, wo le fo de. Bari Kamara Ba, n kana, waatoo kana mee doroŋ. N si introduce noo le fanaŋ. Bituŋ Kamara Ba, comme n kana waatoo ɲiŋ meendi baake. Bari ɲiŋ tembe moolu be n jiibee kaŋ. Kontondirilaalu siyaata, nte be too fo la. Bari moo wo moo ye a loŋ ko i ko doroŋ Eid Mubarak doroŋ. Batabala groupe, moo bee ko Eid Mubarak, YouTube-nkoolu bee ko Eid Mubarak. Ajabinta be jaŋ ne, Ajabinta Batabali. Batabali jaabi, mun le. Mun le. I ye a fo, bari saayiŋ niŋ maakoyaata, i faŋo si a fo. Niŋ maakoyaata, i faŋo si a fo. A be doroŋ, bari saayiŋ. Woto saayiŋ moo bee si i faŋ fo. Moo bee si i faŋ fo. Moo bee si i faŋ fo. Ntolu buka a fo noo. Ajabinta. Batabali. Jaabi. Jaabi. Tooɲaa la. Maabali. Aha. Saabali. Mun Saabali la joŋ musoo. Maabali. Maabali. Mun le. Mun le. Exam pass le, exam pass le. I niŋ moolu si ɲoo kontoŋ, Commando. Bisimilla, n be biideeraalu bee kontoŋ na. Ɲiŋ be tambi la bawo team Batabali le be jaŋ. Ka kuwo bee ɲiŋ diinoo leŋ. Ka kuwo bee foloo Ala too le la. Kitaaboo ko, إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. N si deŋ ŋa sali kiilaa ma. Astaghfirullah. بسم الله الرحمن الرحيم. صل على محمد. اللهم صل على محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وسلم. الحمد لله رب العالمين. Amin. Wo koolaa Kamara Ba, fo n si kacaa foloo ka ali tentu ka ali jayi. Niŋ n na brother Mister Sonko for this initiative, meŋ ye a loŋ ko buuɲaa lem. Nte de, I'm always in the media, bari m buka media allow n na suwo kono. Moo jamaa le n nooma for the past 6, 7 years puru saloo n deme naa la, m buka soŋ. Suntewo m buka soŋ. N ko nte mu public figure le ti, bari n na musoo is a private person. So fo n se space dii a la. Bari i ye a loŋ Modou Sabally, niŋ i lafita kuu soto la a bulu bii, taa UDP de. No, it's not a joke. No, a maŋ ke caahaŋ kuu ti. UDP wo lem automatic pass ti to get to Modou Sabally in any way now. Aha, woto ali naa kafoo kono. Kamara Ba, wo dinkiraa ɲiŋ, wallahi, nte faŋo kuŋo, m be wo seedeyaa la le. Bayiri media house doolu, i lafita naa la nuŋ jaŋ, suntewo la. N ko i ko, a be naa maŋ taa Mamadou Sabally, ali maŋ a fo Sabally, Sabally mu ali la moo le. I ko ɲaani de, Sabally buka soŋ media la a la suwo kono. Haa, i ko aduŋ, meŋ ye a tinna wo le ɲiŋ ko, a ye buuɲaa meŋ soto a la musoo ye, a la dimbaayaa ye. I ye a faamu le, so a je ko niŋ media kay a buka bori media la. Bari a la suwo kono kay. I la kamera sokita le de. A fo i la kamera. A be a ɲaati la daameŋ. Yoo, ala baraka. So, n ka meŋ tandi doroŋ ko UDP kuwo wo le jarita nte la kuwo bee la saayiŋ. Nte maŋ activity soto saayiŋ. Nte be kuu wo kuu ke la niŋ a niŋ UDP maŋ connection soto saayiŋ, ŋa wo suspend le fo after December 4th, niŋ n dunta State House, meŋ ye a loŋ ko bayi baloo leŋ. Kamara Ba, woto n kontaanita baake. I ye a loŋ niŋ ŋaniyoolu keta kuu kiliŋ ti doroŋ, Ala ka kuwolu bee soo ɲoo kaŋ ne. Bii ŋa audio ke, ŋa warning kii n na joŋ musoo ye, Ajabinta Batabali Jaabi, n ko kabiriŋ i ko karoo fintita doroŋ a borita n na, a maŋ call, a maŋ text. N ko nte fanaŋ na suruwaa musoo be jee, a ye tabiroo ke n ye, n fanaŋ be a enjoy kaŋ. Bari ŋa a jiki ko n na team leader, Honorable Lamin Mass, UDP la chief patron, Latrikunda Sabiji la chief patron, on the UDP ticket. N jikita wo le niŋ Uncle Wandi Feŋ Baytata, i ye a buloo muta. UDP la kuu bee jaara. Ŋa a moyi ate le taata ɲiŋ n na joŋ musoo buloo muta, a ko a ye futa i maarii ma. Bari n kontaanita baake, alhamdulillah, n seewoota. Kamara Bah, tenturoo koteŋ, i niŋ Sirifo, ali ye dookuwo meŋ ke bii, trailblazer, ali taata party leader, His Excellency, the President in waiting, Commander in Chief in waiting, ka Bakary Traoré ko de Cheikhna Cheikh Alhaji Ousainou Darboe, ali taata taa la koridaa kono, ali ye a escort fo Salikira to, ali ye tubaaboolu la kamerandiŋ tiilaa, ka a kamerandiŋ tiilaa, droneolu, wolu fanaŋ wulita alihawaa kono, duniyaa bee ye a loŋ ko Banku Kantala be State House, bari mansakewo, wo be kootuu le. N be ali tentu la, n be ali jayi la, ala baraka. Yoo, bituŋ, tuma la meŋ ye a loŋ ko i ye moolu kontoŋ, i la kafoo moolu fanaŋ fele naata i be siiriŋ i bala. Ali la ɲiŋ kafoo, atolu, ali ye a ke ɲaadi le baŋ fo ali ye ɲiŋ kind of kafoo soto noo? Ka penetration o ke, ka NPP penetrate. Atolu, ali ye ɲiŋ kafoo faŋo, ali ye a penetrate, NPP dooyaata le. NPP is just a nuclear. No, but what I'm trying to say is that i ka Gambia le penetrate. Kamara Bah, niŋ n be kumoo fo la, n ŋa a loŋ ne ko tooɲaa, i be Gambia penetrate kaŋ ne. I ye a loŋ, Kamara Bah. Mbaye maa ko taa le. N ŋa a loŋ ne ko Mbaye maa ko taa le. Jaabi buka a dewo. Koto na. Bari ɲiŋ kumoo jaabi, Mbaye si naa jaŋ. Yoo. Ala baake, ala baraka. Sirifo, tiimoo, tiim Batabali, tiim Aja Binta Batabali Jaabi, Dabo Tunkara Sabali, Mabali, mun lep. Tiimoo moo maŋ a loo, tiimoo le ye a faŋo loo. Ŋaniyolu le ye ɲoo je, wala n nene maŋ sii ka kuu plan, ko n be ɲiŋ ne ke la, n be taama la teŋ, a nene maŋ ke. Moo nene maŋ sii ka a fo ko ɲiŋ tiimoo too be laa la ɲiŋ ne la. Tiimoo, ntolu ŋa a je le doroŋ moolu ka a fo tiim Aja Binta, tiim Aja Binta. Bari moo maŋ sii ka a fo ko n be tiimoo le loo la, ɲiŋ ne daa be ke la jee, ɲiŋ daa te ke la jee, a nene maŋ ke. Wulita le n keta ŋaniya kiliŋ ti, parti kiliŋ, candidate kiliŋ, His Excellency, the Honorable Alhaji Ousainou Mukunda Darboe. Ŋaniyolu niŋ sondomolu benta wolu la kuwo to, direction o mu jee le ti, niya mu jee le ti, movement wo movement, there is only one objective, one principal objective, indisputable, unquestionable, wo leŋ ka Ousainou Darboe taa ka a sindi mansayaa siiraŋo kaŋ ɲiŋ Gambia bankoo kaŋ jaŋ. December 4th, wo lem tiim Aja Binta ti, doolu ko tiim Batabali, team leader be siiriŋ, Honorable Lamin Mass, n na uncle be siiriŋ jaŋ, senior advisor, Uncle Wandi Peng Bai, bituŋ i se jansaroo ke. A baraka, Mr. Sabally. First of all, auzu billahi mina shaitan rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Eid Mubarak to the whole world. Eid Mubarak to the Gambia. Eid Mubarak to His Excellency, the party leader and Secretary General of the United Democratic Party, and of course the President in waiting of the Republic of the Gambia, and of course, Commander-in-Chief of the UDP Armed Forces. And in the next 6 months, Commander-in-Chief of the Republic of the Gambia, inshallah. Niŋ i ye a je nuŋ, n lafita nuŋ micro taa la nuŋ, i ye question o meŋ dii Modou la, the second question, Modou will very much come to that. That is the team be muŋ ne ke kaŋ, aniŋ muŋ ne ye i wulindi. But i ko muŋ ne ye a tinna, we have Team Batabali Jabi Gassama. I want to come to that. Nte la role mu meŋ ti jaŋ, this team, Modou ye a fo ɲaameŋ, n te tambi la wo la. Ŋaniyo maŋ bete. Ŋaniyo ka meŋ dookuw, a ye n jaakali, Kamara Bah. Would you believe? Lamin Mass called me in the morning. Ko n bi taa Alhaji Ousainou kontoŋ. Every Korite, n ka taa a kontoŋ in the morning. A ye Aja Binta call, n bi taa Alhaji Ousainou kontoŋ. We never talk to Modou. I didn't spoke to you. Lamin niŋ Modou maŋ diyaamu. Aja niŋ Modou maŋ diyaamu. Bii muumee, n taata Alhaji Ousainou la kontoŋ, n pareeta kontondiroo la. Team leader is a spiritual woman. Sukusuku sankuŋo le ɲiŋ ti, Jakon Laa niŋ Jakon Salim. N ye motoo koofuntu a kaŋ, ŋa taa Modou yaa. Look at this. Just look at this. N naata ŋa ali tara jaŋ. Ali be ɲiŋ kuwo la meŋ ye a loŋ ko ɲiŋ ne mu Gambia ti. Gambia ɲanta laa la ɲaameŋ, wo le be keriŋ jaŋ. Anduŋ komi a ye meŋ fo, tiimoo naata ɲaameŋ, Modou ye meŋ fo a danta wo le to. Wo le mu ɲiŋ ti ko ŋaniya kiliŋ, wo le dookuwo be keriŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. Wo le mu pour ka United Democratic Party la mansakundaa londi ɲiŋ bankoo kaŋ in 6 months time. Wo kamma la, kumakaŋo fota bankoo kaŋ, Team Rugilo, a loota muŋ ne kaŋ? Wo le mu pour ka vote galvanize for United Democratic Party in Banjul. I ka a fo a ye Team Rugilo. Ɲiŋ tarata politikoo kono, a tarata campaign o kono. Fo nte baŋ? Wo ti kumakaŋo niŋ a fota, a ka ke sandoo le ti. Wo sandoo be keriŋ. Alhaji Ousainou naata a fo ko, n na dimbaayaa fele be kafuriŋ ɲoo ma, siiseriŋo kanata de. Wo siiseriŋo, n na dimbaayaa janjanta puru ka wo le bayindi, ka a kafu ɲoo ma puru n ka maluyaa detere Mande. Siiseriŋo kana kana de. Doo ko a ye ko baaba, a ko a ye baaba, saayiŋ niŋ siiseriŋo potita a loota sansaŋ kuŋo kaŋ, a ko a ye a je be dabaa chance la, wala Mo Sabally, wala Talib Bensouda, wala Rugino, wala Karim Touré, wala Lamin Bass, wala a ka kiliŋ kiliŋ konte, wala Kebo Ceesay, a ko a te kana la de. A ko i siiseo te kana la. You know? So, a keta wo le ɲaama, with that, komi Mody ye meŋ fo, bataabali be kuwolu kono, Honorable Lamin Bass, i ye a loŋ ne, North Bank Regional Campaign Manager. Kuu wo kuu meŋ si Alhaji Ousainou mansayandi 20 years ago, a be wo le to. Momodou Sabally naata, Sabally Saatah ko. Momodou be meŋ na, mennu ye Gambia loŋ, i ye Gambia la cosaanoo loŋ, a maŋ ke, mennu ye Sine Saloum loŋ, i ye Ɲaani loŋ, i ye Basse loŋ, i ye Jaara loŋ, i ye Kiyal loŋ, i ye Kombo Silla la bankoo loŋ. Wallahi, niŋ i ye Momodou Sabally je meŋ na, a te jaakali. Ɲiŋ bota mansa kementeŋ ne bala. Ɲiŋ mu Gambia diŋo le ti. A ye meŋ maa hani maŋ mee, taarikoo komanto, sanji 35 komanto. Seeku Sabally buka diyaamu rally to moo ye kumoo laa a kaŋ. Sadoo le ka a fo la a kaaɲanta. Sadoo le ka a fo MCN ne, niŋ a maŋ ke protocol ti nte diyaamu la, Seeku ye a baŋ. Wo Seeku mamariŋ konotoo le ɲiŋ ti. Woto niŋ ɲiŋ ka meŋ mansayandi la, a be a mansayandi la le. Because a la politikoo maŋ nte faniyaa kaŋ, tooɲaa le mu. Wo tiimoo, wo le be looriŋ ka a fo a ye, Team Aja Binta Batabali Jabi Gassama, man lépp, a ye kuwo bee noo. Team leader, wo le Honorable Lamin Mass, a fele siiriŋ daa la jaŋ. Team chairman, wo le Honorable Alhaji S. Darboe, National Assembly member for Brikama North, and of course, Senior Administrative Secretary of the United Democratic Party. Bari ntolu ko nuŋ ko, team engineer, chief engineer, wo le Honorable Momodou Sabally ti. Bari haa, n taata His Excellency, the Commander-in-Chief of the UDP Armed Forces. N taata a yaa, n ko a ye ko Mo Sabally is the chief engineer. A ko n ye, Mbye, I have my names. N ko a ye haa. A ko n ye Lamin Mass, kuu bee jaara. A ko n ye Aja Binta, man lépp. A bee le noo. Kuu te ke la a te meŋ ke noo. A ko n ye Momodou Sabally, commando of the battalion. Commando. Commando of the battalion. Nte kundiŋo Jali, I am the public relations officer and of course the chief advisor to the Batabali team. Woto tiimoo le be keriŋ, Talib Bensouda be a kaŋ. A be dookuwo le puru ka a je ko Alhaji Ousainou Darboe mansaya. Karim Touré be a kaŋ. Rugi Lo be a kaŋ. Karafa Sonko ɲolu be a kaŋ. With Bibi Dabo ɲolu. You know, n te moo bee kiliŋ kiliŋ fo noo la. Landing Sane, LRR chairman, a be a kaŋ. Honorable Momodou Sabally fele aniŋ Batabali team, i be a kaŋ. So it is inevitable. Alhaji Ousainou la mansayaa loota le, baayi ɲaa te a la, a be ke la le, Ala niŋ booɲaa horomoo to, Alamaa Ala ye n beŋ State House, inshallah, jaari ɲuuɲoŋ tumoo, ŋa Eid kontondiroo ke jee, niŋ Ala kiitita la ka naa a fo moo wo moo ko. Bari ɲiŋ mu kuu le ti meŋ te baayi la, Alhaji Ousainou kaŋ kiliŋ a ye wo le soto. Gambia fondinkewolu le kafuta ɲoo ma. Minnu ye a loŋ ko they holds the future for this country. He holds the future for this country. This guy holds the future for this country. So ɲiŋ ne mu Gambia ti. Niŋ wolu ko meŋ be ke la, wo le be ke la politikoo kono. Inshallah. Wo le mu n na kumandiŋo ti jee, Ala baraka. Kamara Bah, aniŋ Mr. Sonko. Thank you. A ko ɲaadi, a fo ko ɲaadi, Batabali Jaabi Tunkara Gassama. Mun lépp, ate faŋo ye a fo wo le ɲaama. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sirifo Kamara Bah, n kontaanita. N be a fo la ali ye foloo, Ala baraka, Ala baraka, Ala baraka, Alamaa Ala ye ali joo. Bari n be a fo la ali ye ko, Mandinkoolu ko, moo la tara buka jaa moo bala. Haa, moo la tara buka jaa moo bala, moo la tara buka jaa moo bala. Niŋ miŋ maŋ a loŋ Mandinka kaŋo to, i ye Mandinka keebaalu ɲininkaa. Ali be miŋ dookuu kaŋ, wo taroo te jaa la moo bala. Woto n be ali tentu la, n be ali jayi la. UDP nkoolu, n si a fo Gambia nkoolu. Kamara Bah, i ye a loŋ n ka a fo i ye wo le ɲaama. N buka a fo UDP, n ka a fo Gambia. Gambia bee be UDP le. Doo daa be diyaamu kaŋ, wo be UDP. Woto Gambia nkoolu, Ala baraka. Ali ye Alhaji Ousainou kanu ɲaamiŋ, Ali ye UDP kanu ɲaamiŋ, ali ye Gambia kanu. Ɲiŋ kanuwolu bee tara a laata Gambia kanuwo le kaŋ. Wo le mu foloo ti. Ŋa ali tentu, ŋa ali jayi. Sirifo ye feŋ ne ɲininkaa jaŋ, a kummaayaata. Team Ajabinta Batabali Jaabi, Tunkara Daabo, Sabali, Maabali, man lépp. Haa, man lépp fa la em, man lépp fa la em. Na président ma yolof, so m proud ta la. Kamara Baa ko moolu ye a fo ɲaamiŋ tiimoo maŋ loo. Haa, Ala le ye tiimoo fo, bari tiimoo maŋ loo, m maŋ tiimu londi. Ɲiŋ nak, moolu ka finti le doroŋ ka taa dookuwo la. N ka naa, n ka taa dookuwo la. Ɲiŋ tiimu Ajabinta Batabali Jaabi, a futa luŋ jumaa le? Luŋ miŋ na wullinkoolu naata i faŋ yitandi Alaaji Useyinu. Alaaji S Daabo, wo le ye a fo ko tiimu Ajabinta Jaabi, tiimu Mamadu Sabali, tiimu Lamin Maas, i be dookuwo miŋ na fo, a ko dookuulaa be dookuwo la fo i ye a fo a ye i niŋ baara. Kaatuŋ a buka feŋ dii a maarii la, a buka feŋ ke a ye fanaŋ, bari a ka a maarii kontaani saama a be miŋ na a ye wo kafu. Alaaji Useyinu naata kumfaa, a ko tiimu Ajabinta Batabali Jaabi, Tunkara Daabo, Maabali, a ko bari man lépp. Feŋ te laa la wo kaŋ. Man lépp, a fa la em nak, feŋ te laa la wo kaŋ. Fo janniŋ n bi taa State House. Niŋ n taata State House, i si kara a fo ko président na man lépp. Haa. So wo luŋ ne mu a startta. Bari n ko, muŋ ne be keeriŋ, tiimu Alaaji Useyinu. Haa, tiimu Alaaji Useyinu, wo le be keeriŋ. Ajabinta be Alaaji Useyinu ne la dookuwo la. Moodi Sabali be Alaaji Useyinu ne la dookuwo la. Lamin Maas be Alaaji Useyinu ne la dookuwo la. UDP diŋo bee be Alaaji Useyinu ne la dookuwo la. Muŋ ne ye wo saabu? A ye Gambia le je. A ɲiŋ kuŋo a maŋ wo damma je, a ye Gambia le je. Ntolu fanaŋ ye Gambia le je, n be wo le la. Bari Gambiyankoolu, miŋ maŋ tara UDP decide de. Ŋa kari fula le dii silaŋ de, decide de. State House taa siita de, ali naa. UDP pareeta le. Ala ɲanta miŋ ke la, wo ye wo ke le, fo a pareeta. Miŋ be kulloo to, i jikita doo la, wo be UDP le. Haa, niŋ i diyaamuta doo tooyaa la, a be i tu la jee, i be mala. Janniŋ wo be ke la, woto ali naa UDP. N pareeta le. Haa, n na boss. My boss, I salute you, sir. Kamara Baa, n be laa la. Kamara Baa, n be laa la. Kamara Baa. Kamara Baa, ŋa laa le, ŋa laa le, ŋa laa le. Kamara Baa, nte mu joŋo le ti. Moolu Sabali la joŋ musoo le mu. I ye a loŋ Kamara Baa mu bandiyo le ti. Niŋ n maŋ laa doroŋ a buka kontaani. I ye a loŋ n na ɲiŋ laa, niŋ ŋa laa. I la, niŋ ŋa laa a ka kuu le saabu i ma. Haa. Kamara Baa. Ntolu maŋ balaŋ, nte maŋ balaŋ Moodi Sabali la joŋyaa la, n maarii le mu a ti. A faamaa dookuu le mu n baamaa ti. Nte baamaa le mu a faamaa ɲolu la caa ti. Ajabinta Batabali Sabali, Ajabinta Batabali Jaabi, Binta Diba, Binta Maroŋ, i ye n bee toolaa Ajabinta kiliŋ ne la. Wo le ntolu bee la wulu la Binta Njaay ti i la maama, i ye n bee toolaa wo le la. N bee, wo le ye a tinna Moodi Sabali la joŋo le mu n ti. A bari Moodi Sabali, saayiŋ i dammaa la joŋo mu n ti de. Gambia bee, i dammaa la joŋo le mu n ti. Ali buloo kosi wo la. Ali buloo kosi wo la baa. I dammaa la joŋo mu n ti Gambia bee. Haa. Baalaa faalaa, ali yamfa n ma. Bakary Muskeba bi jee. Bakary Muskeba, i te a tu la noo jee de, i ye a loŋ. Aniŋ nte niŋ Bakary Muskeba, ntolu le denta Ajabinta la. I ye a loŋ Kamara Baa ko Jaliba ko, a ko fansey maŋ diyaa. A ko bari de, a ko n jarita moo mee, wo le taa mu n ti, nte fanaŋ Ajabinta le taa mu nte ti. Moo bee si a loŋ wo ɲaama de. Jalika ye a fansey le. Bari a ko a jarita mennu ye leŋ de. A ko wolu le taa mu a ti. Uncle, a ka Latif Suware ɲolu jamuŋ daameŋ. Kamara Baa, ŋa bukoo le safee Jaliba la music to. Manuscript 2012, launching dammaa le tuta jee. Bee loo ye diyaa kuŋo ye, bee fo maŋ diyaa i ye. Moolu si a loŋ ko, nte fanaŋ, Ajabinta Batabali Jaabi, Kadi Jamme Binta Njaay diŋo, wo le taa mu Landiŋ Binta Njaay ti i la maama diŋo ti. Wo fanaŋ si koyi, a si tafi taarikoo kono bii. Kamara Baa, nte keta ŋa place jamaa le mara jaŋ. Ala ye n dundi makaamoo kono juuna le. By 1997, n be dookuwo la Commissioner's Office Western Division. Kumandaŋo niŋ a maŋ taa beŋo meŋ to, nte le ka taa, ŋa kick off ke Gunjur le Brikama niŋ dulaa doolu, niŋ Press Jagne, Pa Sala Jagne dookuwo ke, niŋ FRI Jammeh dookuwo ke, niŋ Keba Ceesay dookuwo ke, wo fuloolu Ala maa neema niŋ kafari ke la i ye. Modou Sabally maŋ ke bii Modou Sabally ti de. Ŋa Central Bank maa, N keta National Budget Director ti, janniŋ n be ke la Secretary General ti, Minister of Presidential Affairs, Minister of the Civil Service. Ala ye wo palaasoo bee dii nte Modou Sabally la. Bii n te duŋ na budgetoo to de, bii n be Aja Binta Ba Tabali Jaabi la kumoo le fo la, budgetoo ye i laa jaŋ ne foloo. Ŋa n ko i ye le ɲiŋ ne taa mu nte ti, ŋa Secretary General yaa ke, tubaaboolu ye plane joo, i naata i futata n ma. Araaboolu ye plane joo, i naata i futata n ma. Fata fiŋolu ye plane joo, i naata i futata n ma. Luŋ, Obasanjo, a diŋo, Funke, a ye plane joo, a futata n ma i la haajoolu la. Moolu bi naa kuloo niŋ bankewo to. Bari Aja Binta Ba Tabali Jaabi, wo nene maŋ futa Modou Sabally la office ka naa haaji fo a ye n be Secretary General yaa la. A nene maŋ futa n na buŋo to ka naa haaji fo n ye n be Secretary General yaa la. Aduŋ waatoo nte fanaŋ mu Munlepi le ti de. Wo waatoo Modou Sabally. Yaya Jammeh ka, i ko i be bank le soroŋ na jaŋ. Access Bank. Buba Kante le n seedoo ti, nte le ko Yaya Jammeh ate soroŋ na, ŋa bank bula a ye operate. Nte le ye wo ke jaŋ, n fanaŋ mu Munlepi le ti nuŋ. Bari Aja Binta nene maŋ naa a ko n ye Modou Sabally dalasoo dii n na, n diŋo la karambuŋo joo, n bi taa ɲiŋ ne ke la, ŋa a miira wo waatoo la a taata hijoo la, baa fo ŋa a ko doo wala samba hijoo la. Kuwolu falinta, Ala ye meŋ fo le subhanahu wa ta'ala. Wa tilkal ayyamu nudawiluha baynan nas. Ala ka luŋolu faliŋ faliŋ, luŋ doolu naata i ye n soroŋ. Moo jamaa maŋ naa wo to de. Kabiriŋ i ye nte soroŋ Mile 2, moo maŋ naa wo to. Bari Aja Binta Ba Tabali Jaabi le naata, aniŋ ka be doo meŋ faa ye, dayiloo le ye a tinna n ko Bakary Muskeba. Wo fanaŋ faa Sambujang Binta Njai Tida Mama. A diŋo Sambujang Binta le nte kuluu. Ali n ka naa ɲoo nene. Niŋ moo ko nte ye Maroŋ doroŋ, Jali, n ka a fo a ye n baadiŋo le mu i ti. Niŋ i ko n ye Jaadama, n ka a fo i ye n baadiŋo le mu i ti. Kuu le ye a tinna. Sambujang Binta Maroŋ, Sheriff Maroŋ Bijang Keer Koto, aniŋ meŋ nte faa la, wo le nte faamaa bota faa kiliŋ. N faa banta, wo le n faamaa bota baa kiliŋ. N faa banta maŋ sanji 3 sii, Sambujang Maroŋ, wo le ye nte taa, a ye n kuluu. Kabiriŋ a banta doroŋ ne, i ka nte ɲininkaa i faa la, n ko Landing Sabally. Sambujang be baluuriŋ, niŋ i ko i jumaa le i faa ti, n ka a fo Sambujang Maroŋ, a ka moolu jaakali. Bari a te ite jaakali la. Woto n ka naa ɲoo nene, wuloo ka dibi le, a ka dii nuŋ. Aha, Gambia, sako Badibu, n je n julu kiliŋ neŋ, ali ŋa ɲoo tu jee. Woto Gambiyankoolu se a loŋ ko, Aja Binta Ba Tabali Jaabi, wo le taa mu Modou Sabally ti. Ŋa Ousainou Darboe kanu le, ŋa a buuɲaa, ŋa a horoma, n be dookuwo ke la a ye, tooɲaa kaŋ. Bari wo dookuwo, niŋ a tara nuŋ a be 70, Aja Binta Jaabi le ye a futandi 100. Kaatu a la kuwo jarita n ye le. Aduŋ ŋa a loŋ Ousainou kuwo. Niŋ i ko i niŋ ɲiŋ ye deeyaa, i be Ousainou la kuwo le muta la de. Wo koyita nte la, nte ŋa a loŋ Aja Binta ye n kanu le. Bari ŋa a loŋ Ousainou kuwo, niŋ n ko n be caakaŋ la wo la, n be baadiŋyaa, n be a jenkendi la le. Woto ɲiŋ ne taa mu nte ti, Kamara Baa. Aduŋ Aja Binta taa mu meŋ ti, jali Mandinkoolu ko kunoo niŋ a kono kono feŋo, awo ma totoo niŋ a kono kono feŋo. A bee mu mansa dibeŋo taa le ti. Aja Binta taa mu feŋ wo feŋ ti, Cheikhna Cheikh Alhaji Ousainou Darboe taa le mu wo ti. Woto Ousainou Darboe le taa mu nte fanaŋ ti. Kumoo se koyi, Samara Baa. Kana bii aadoo niŋ cosaanoo niŋ baadiŋyaa, a ka caa le, ŋa daa kummaayaata. Wo le ye a tinna. Wa bidhil qurba wal yatama wal masakin wabna sabil. Fo Alkuraanoo nte baŋ. Wa bil walidayni ihsanan, i ye wuluulaalu buuɲaa. Wa bidhil qurba, i baadiŋ lakaraboolu. Kamara Baa, a fo moolu ye i kana Modou Sabally ma. Commando, Ousainou la commando, i ye n bula jee ŋa tenkuŋ. A tooɲaa lem, no nte Malick Sow kontoŋ na foloo de, Uncle Mbye. Bii mu n ko Aja Binta le taa mu nte ti, bii mu n na luŋo ti, Aja Binta la luŋo mu. N be Mile 2. Baa kiliŋ faa kiliŋolu ye n kanu le, ye n buuɲaa, ye n horoma. Sikoo te jee. Bari n na aadoo to, n na yaa to, hani nte la kulliyo, Ramu Sabally te n diŋo fintindi la. Ɲiŋ ne be a fintindi la. N diŋ foloo la kulli, Latir Sabally la kulliyo, i ye a niŋ meŋ toolaa musu kiliŋ na. Maa Binta, Binta Maroŋ, Sambujang Maroŋ diŋo, wo le n diŋo fintindi. Ɲiŋ labaŋo, Kadi Maroŋ, meŋ ye a loŋ ko Sambujang Maroŋ a nomoɲoo, Binta Maroŋ, meŋ bota Badibu Jajari, Karaŋ Lamin Bari musoo, wo diŋo Kadi Maroŋ, meŋ ye a loŋ ko i ye a toolaa m wuluu baalu la Kadi Jammeh, wo le n diŋo fintindi ɲiŋ kenoo to. Ousainou Darboe bi jee, Kadi Kante bi jee, Cheikh Hamma Jaiteh bi jee, bankoo alifaalu bee be siiriŋ, videolu bi jee. So wo Bakary Maroŋ aniŋ ɲiŋ, niŋ ɲiŋ naa bi naa Mile 2 ka naa n jiibee jee. Because ate ye family bee wasa. A maŋ ke ko family nkoolu maŋ lafi n na. A maŋ lafi ko i maŋ balafa n ɲe. Bari n ka ɲoo wasa kuu to le, Kamara Baa. Wolu le ye family wasa, a niŋ a dokoo Mustapha Jadama. Wo fanaŋ baamaa, wo niŋ n faamaa, wolu le bota baake le. Ɲiŋ Mandiŋ Jammeh, Ala maa neema niŋ kafari ke la a ye. A maŋ ke caakaŋ ti. Nte buka tapale ke kuu to. Kamara Baa. Ŋa question doolu taa, n pareeta wo to le. Bari a je nte le taa mu n ti, n la fawo le kono ko Gambia bee si a loŋ wo ɲaama. Yes. Bari feŋ ti daaji ko doo naati jaŋ, wo le ɲiŋ ti ko, moolu Sabally defaŋo loŋ i to. N ka a je many instances i ka a yitandi ko, n buka lafi ŋa diyaamoo kenseŋ. Yes. Fo ɲiŋ ne ye a tinna, niŋ i ye meŋ fo i buka a joloŋ? No, wo le mu, because kumoo kummaayaata le. Kalimoo. Ala ye kumoo le dii Adama la, alayhi salam, mama, a ye a waaliɲooyaa, wo le ye a bondi arijana. A ye Ala la luwaa taa, a ye a tiɲaa, bari kumoo fanaŋ, wo le ye a seneyandi, Ala yanfata a ye, a ye a jindi daŋ, a ye tasbiya la, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu. Kumoo kummaayaata le. Wa qulu linnasi husna. Haa, Ala ko niŋ m be kumoo fo la, n si kumoo fo, meŋ ye a loŋ ko a ɲiiɲaata. Ala ko fanaŋ, qulu qawlan sadidan, n si kumoo fo meŋ ye a loŋ ko a keta kuma tooɲaamaa ti. Bari nte fanaŋ maŋ feŋ soto duniyaa, bari n kaŋo, n na foroyaa, n na integrity. N buka feeyaa a la. N na ɲiŋ diyaamoo siyaata media ɲaa wo ɲaa, Ibrahima Jara ɲininkaa, n na seedoo le mu. On occasion, a ka a fo n ye n be interview la, n ko a ye muŋ kuu la, niŋ a ko n ye ɲiŋ, n ko a ye kuwo maŋ koyi, i maŋ taa kuwo fo la. N batu ŋa taa tooɲaa jiibee. N buka caakaa n na kumoo la. Niŋ ŋa kuma wo kuma fo i ye, a tafu, n koto Abu Maroŋ ko di, n be a kontoŋ na saloo la, by the way. Abu Maroŋ. A ka a fo ɲaameŋ, niŋ ŋa kumoo fo i ye a safee, i ye a tafu i la nemboo to. Nte Modou Sarr, ŋa kuma jamaa le fo jaŋ de. Bari wo la ɲiŋ mansakundaa la ɲiŋ kasaaroo bee, ŋa a bee predict le. Wo luŋ, Pa Nderry Touray, Star FM, a ko moolu ye audio kiyaa naŋ America, a fo a ye Modou Sabally ye i deyi, a kana diyaamu bankoo kaŋ. N ko a ye je, bari kumoo saŋata mu ne, a ko Modou Sabally ye kuu wo kuu fo ɲiŋ mansakundaa la kuwo to, a keta le. A fo a ye i deyi. N buka caakaa n na kumakaŋo la. Bari Kamara Baa, saloo kontondiroo le, ŋa continue kacaa la. A baraka. Kamara Baa. Ka tambi la ɲiŋ na, Sabally ɲiŋ meŋ fo teŋ, a ye taarikoo le fo. Niŋ i ye a jiibee Badibu, Badibu mu dulaa baa le ti Gambia kono. Anduŋ, Sabally ye ɲiŋ kontoŋolu mennu fo teŋ, ɲiŋ mu kontoŋ baalu le ti Badibu kono. Haa, niŋ i ye a jiibee Badibu, Maroŋ, Jadama, Sabally, Jambe. Wallahi, niŋ i maŋ, haa. Anduŋ i ye a je, n ka ɲiŋ mennu bee too fo teŋ, ɲinnu bee yeloo be Sabally bala. Ite ye a miira, Sabally be loo la Badibu diŋo jumaa le kunto? A ko a ye ko, n lafita ka mansa sindi, a maŋ a sindi. Wo le ye a tinna n ko i ye ko, Badibu mu n taa le ti. Baayo, n be jansa la jee, uncle Jammeh Samanaŋ, n baamaa Kadi Jammeh, Maa Bintu Sabally le ye a wuluu, bari Burama Mata wo le ye a faa ti, a kontoŋ mu Jammeh le ti. Jammeh kummaayaata, woto n be Seeku Jammeh kontoŋ na Spain, n bariŋ Maa Ansu Jammeh n be jaŋ ŋa a ma ɲiŋ wikoo, moolu ye a la kalimoo moyi, ate le mu n baamaa ɲolu doomaa labaŋo ti, n be a kontoŋ na. N baamaa Ɲimma Jammeh, Badibu Juman Sarr, Mansakunda, n faamaa Afa Sumayla Nomo Ɲooma, n be i kontoŋ na. N baamaa Salima Bintu Jammeh, a be Latrikunda jaŋ, n be a kontoŋ na. Bari Jaadamoolu fanaŋ taarikoo le bi jee, meŋ ye a loŋ ko wuluu sutuŋ baa. N baamaa baamaa banta juuna. Bari Jeyi Jaadama, Adama neema niŋ kafari ke la a ye, wo le keta ntolu mama ti, ntolu ŋa wo le je, ŋa wo le loŋ. A baadiŋo bi jee, Siyaaka Jaadama, Saba Kaataba. A bota Juman Sarr la, a siita Kaataba, n mama leŋ. Kunuŋ Anti Sayo, n niŋ a be kacaa la, Ibrahima Sabally, Old Badibu Spain, a la nomo ɲooma. N be Siyaaka Jaadama la kuwo fo la. Waatoo niŋ n taata liifoo la, Kaataba Baadikunda n ka tara wo le. Siyaaka Jaadama ka bo naŋ a la koridaa kono, a ka n buloo muta. A ko n te domoroo ke la Baadikunda, n be domoroo ke la ate le yaa. Haa, a be daa wo daa n ka duŋ jee le. Niŋ n ko n be seli la duutoo santo, a ko hani n kana sii jee. Hani saayiŋ niŋ i taata Kaataba, Siyaaka Jaadama yaa, a la koloŋo, kabiriŋ a ye a siŋ, a ko ŋa a safee jee Sirimankunda, kaatu a bota Sirimankunda le. Bari ŋa a miira i te se wo taarikoo fo noo. Bari n mama konotoo leŋ Siyaaka Jaadama. Wo le ye a tinna niŋ i ko Jaadama, n ko i ye mu n baadiŋolu ti. Niŋ i ko Maroŋ, n ko i ye mu n baadiŋolu ti. Niŋ i ko Jammeh, n ko i ye mu n baadiŋolu ti. Saane bi jee, Saaho bi jee le, tooɲaa le fo de. Saaho kundankoolu bi jee, Free Saaho ɲolu, n niŋ wolu fanaŋ ye ɲoo maa le. Niŋ i naata Njaay Kunda. Binta Njaay Tida Mama, ŋa wo le fo. Saane Kunda, Sidi Saane the late Faat Saane GRTS faamaa. Wolu bee mu wuloo ka taa Alkaali Kunda. Mbay, ɲiŋ mu i la kenoo le ti, Mbay. I ye a miira ɲiŋ ne, i ye a loŋ niŋ moo ye faŋ loŋ, a ka tinna i ka maabo. I ye a loŋ, wo le ye a tinna ŋa Bob Marley quote in Saba Kaataba. Ko Bob Marley ko, "If you know your history, Then you will know where you're coming from. Then you will not ask to stop to ask me, who the heck do you think I am? Because niŋ i ye i la taarikoo loŋ, i ye i bo dulaa loŋ, i ɲanta ke la feŋ wo feŋ ti, i ka wo loŋ ne. Wo le ye a tinna Buba Njai ka a fo a maakoo ye, niŋ moolu ka a fo a ye ko i ka i faŋ ke ɲaadii le, a ko i fanaŋ ye i faŋ ke a ɲaama. Wo le ye a tinna n ko Sainey Sabally ye ko, we are the buffalo soldiers of this country and we'll clear the bush so that all these squirrels will depart away and we'll install a human being, His Excellency the President, Alhaji Ousainou Darboe, Cheikhna Cheikh. Bari Kamara Bah, uncle ye kenoo soto jaŋ ne, kana nakara la ɲaŋitoo la. I ye a loŋ Ousainou Darboe human rights, a ye wo buuɲaa le de. M batu ŋa a dii uncle Mbai la. Honorable Kamara Bah, i ye a loŋ m be saloo kono baake. Anduŋ Ala la ke m futata jaŋ. Yoo, na fonsi kacandiŋ ke doroŋ. Yoo, bari m maŋ lafi, n te duŋ noo la history ɲiŋ kono baake. Comme ça, n lafita dulaa le bambandi la doroŋ. Comme daa moolu ka meŋ fo, they are the buffalo soldiers, yeah, of this country. I taata tundu wo tundu to Gambia bii, the buffalo soldiers are there. Wo le m bee mu Gambia diŋolu ti. Bari niŋ i ko moo i ka i faŋ ke ɲaadii, i ka i faŋ ke ɲaadii, i fanaŋ ye ke wo ɲaama baŋ? Haa, ka a faŋ ke ɲaamiŋ. Ke wo ɲaama. Miŋ ye a saabu, Ala subhanahu wa taala le ye wo ke. Moo wo moo ye dulaa le soto. Momodou ye Gambia le soto. Bari Momodou ye Badibu le soto. Momodou ye Sabah le soto. Momodou ye Bijankeeri le soto. So a ka wo meŋ fo teŋ, a be laariŋ ɲaameŋ bii, ate niŋ a ɲoŋ doolu. Niŋ i wulita i diyaamuta Gambia diŋolu ye, i be i la kumoo moyi la le. Hama Dado Seka niŋ Mamadi Maa, wo le be siiriŋ daa la jaŋ teŋ. Wo le Lamin Mast. Haa? Jokadu Tambana. I ka Kelefaa Sane moyi le. A niŋ a la tamboo be Baria. Jumaa le ye Kelefaa niŋ a la tamboo faa? Ɲiŋ mama konotoo le wo ti. Wo le ɲiŋ baaɲolu, wolu le ye wuluu. Bayo, ɲiŋ be siiriŋ silaŋo meŋ kaŋ, maŋ hani je ɲaa. I ka n na kumoo moyi, haa? Fankaso le be siiriŋ. Yoo, so saayiŋ, bari i ye a loŋ n ka meŋ fo komiŋ Gambiyankoolu, especially fondinkeelu, m buka a fo keebaalu ye. Moolu si hakkili tu ɲiŋ bankoo to baake, Gambia. Anduŋ meŋ siyaata, fondinkee si hakkili tu ɲiŋ bankoo to. Ɲiŋ Momodou Sabally meŋ fele teŋ, niŋ a maŋ taa taa dulaa, a maŋ a kee kuwo ke, wo te beteyaa. Ɲiŋ Lamin Mass, niŋ a maŋ taa taa dulaa, a maŋ a kee kuwo ke, a maŋ a fo kumoo ke, a te beteyaa la. Ɲiŋ Aja Binta Jabi meŋ be siiriŋ teŋ, Jabi Gassama, niŋ a maŋ taa taa dulaa, a maŋ a kee kuwo ke, a te beteyaa la. Michael taa waatoo siita. M be Uncle jansa la, Kamara Bah bii, I hope ali la credit siyaata le, niŋ a maŋ siyaa, wifi bi jaŋ, n na musoo Jenaba Sara ye wifi meŋ saŋ a bi jaŋ, ali se connect wo to fanaŋ. Because foloo, i ka moo la juu le dii a la, i ye credit dii a la. Kana moo la baara kendoo taa, i ye a nakari, wa i ye dee a fee, i maŋ ntolu kuluu wo ɲaama. M baamaa ka ɲiŋ ne fo n ye, Kadija meŋ maŋ be, Ala maa niŋ i maŋ niŋ kafari ke la a ye. A ko n ye Modu a buka tu ke la, a ka tu fo la le. Haa, wo le la n na Modu Sabally, i be duniyaa bee, i ye a loŋ ko Modu Sabally ye n daani ɲiŋ ne la, i te a moyi la. Bari niŋ i ye kuu kiliŋ ke n ye, n ka sii moo ka kodoo dii n na, 500, n ko niŋ ŋa a saŋ domoroo la, m be ɲina la le, ŋa taa a saŋ bayoo la, ŋa a kara. Kaatu bayoo be mee la le, niŋ ŋa a duŋ waatoo, n si a loŋ ko Lamin Mass le ye ɲiŋ dii n na, n si a loŋ ko Aja Binta le ye dii n na, m baa ye n karandi wo le la. Modu Sabally la duŋo UDP sababoolu siyaata. A kuntiyoo wo le mu Lammaroŋ ti, Ala maa niŋ i maŋ niŋ kafari ke la a ye. Aja Binta a ye role play jee le. Ibrahima Diba a ye role play jee le. Mayor Rohey Lowe a ye role play jee le. Bari n niŋ Uncle Wandifeŋ Bai, aniŋ Karamo Njai, aniŋ Lamin Mass, m benta, and this is a very, very historic moment in the trajectory of the United Democratic Party. Waatoo m maŋ tara party, nte le a fo Modu Sabally. Modu Sabally, nte le foloo fintita n haaɲita. N ko n bota APRC la, nte le a fo. I don't have apologies for anybody. N nana maŋ Yaya Jammeh neŋ, n nana maŋ a kajafi, n nana maŋ a la achievementsolu nakari. Niŋ fondinkewolu be dookuwo la, ko i n'a fo kaato, n ka n na motoo fuel, n ka n na kodoo bondi. N ka taa motivational lectures ke fondinkewolu ye, n ka speeches ke i ye, n ka tournamentolu sponsor, n ko n daa te pati. Niŋ ɲinnu benta Farafeɲe, bari wolu ne fanaŋ. Wallahi, that was the road to Jarume Koto. Wolu ne laata ko. Nte maŋ taa Jarume de. Meŋ keta jee, m maŋ a je, m maŋ a kalamuta. Bari kabiriŋ ŋa ɲiŋ Buffalo Soldiersolu be kidi la, Kamara Bah, wolu ne ko UDP be ɲiŋ bankoo mara la le. M maŋ a loŋ a be ke la waatoo meŋ na, a maŋ ke n na haaji ti, a maŋ ke wolii ti, aniŋ lasitakaaroo maanoo. Bari wolu ne ko UDP be gaɲee la le. Lamin Mass fintita, A ye motoo bee siti niŋ poplin netemunkoo la. A be kidi la a niŋ a la mbuusoo. Salima Njaay naata, a be tambi-tambiŋ na, a be n gaaruwaa la. Waata nte niŋ Pa Sonko ɲoolu ye ɲoo kontoŋ. A be teelindiri kumoolu fo la. N ko jee. Bari ɲiŋ musoo fanaŋ semboo warata. Modou Sabally ka diyaamu a ɲaa le, bari a kooma le, bari a ɲaa. Ŋa a jiibee, n ko ɲiŋ jiibee de, n ko a ye niŋ ŋa ɲiŋ muta ŋa a lipa jee, UDP-nkoolu le be m maakoyi la i ye a labaŋ. Kaatu wolu ye a loŋ ne nte niŋ itelu dinta mune la. Bari Salima, a la wo maŋ ɲiiɲaa zaahiroo la, bari baatinoo ŋa a je le ko a ye confidence soto, mais kuwo meŋ to a laata a la le. Ŋa a buuɲaa, ŋa a horomaa kaŋ. Uncle Wandi Feŋ Bai ye n kumandi niŋ Karamoo Njaay, i ye n londi karaa la. I ko n ye ko Modou Sabally, naa kafu n kaŋ ŋa politikoo ke. N ko Uncle Mbai, nte maŋ tara politikoo la, n be youth work la. I ko n ye ko hani wo. I ye role soto le i be meŋ play la, Modou Sabally. I ye mune laa a kaŋ? I ko n ye ko ka bo Kerewan fo Pallodi, mbiri te Badibunkoolu bulu meŋ tambita i la. Wo luŋ n maŋ a fo ko n dunta UDP de. Bari wo luŋ, wo ye n samba sinfaa jamaa le la. Ka kata decision o la meŋ ye a loŋ ko wo decision o, wo be lafaa la decision doolu kaŋ ne meŋ barakata ate ti, pour ka UDP mansakundaa seyindi. Decision jumaalu le keta meŋ barakata a ti? Kabiriŋ Alhaji Ɲansundiŋ Keita ɲolu, i niŋ Jobe Kante ɲolu, Tai Tunkara ɲolu, aniŋ ɲoŋolu, aniŋ ɲoŋolu, i siita i ko ŋa Ousainou Darboe tambindi. Decision o be jee, Caamooyi, kabiriŋ i naata i attack, i ko nte muru la kooma, attack! Buffalo Soldiers-olu move-ta. I ye tanoolu kasaara. Wo decision o fanaŋ, Fass Njaga Soy, kabiriŋ Babili, Yaya Jammeh, a ko i ti taa, Ousainou balanta, Lamin Dambuŋ Dibba balanta, i ko attack, i attack-ta, i tambita. Wo decision o, kabiriŋ i ye Ousainou muta, i ye a soroŋ. Buffalo Soldiers-olu fintita, Aji Yam Secka fintita, Aji Yamu Ndaw Yefa fintita, Adama Barrow le wo waatoo kabiriŋ wo decision-olu be taa la. Decision jamaa le taata, bari nte fanaŋ na ɲiŋ sinfandiŋo, wo luŋ, Wandi Feŋ Bai, Karamoo Njaay. Kamara Ba, Lamin Mass, a be kidi la, a maŋ diyaamu n ye faŋ de. Bari a la speed. N ko, ɲiŋ de be jikiriŋ kuu le la, n maŋ meŋ loŋ de. Kamara Ba ko bee loo ye diyaa kumoo ye bee fo maŋ diyaa. Suwo kuuta sinoo la ŋa laa. Adama Barrow, December 4th. Kuu si a baa wuluu, kuu si a tiyoo loŋ. N batu ŋa honorable. A kummaayaata baake. Honorable Lamin Mass fanaŋ ye diyaamu. Kaatu niŋ i ye a je n ko a kummaayaata pour a ye diyaamu, i ye dulaa le maajaŋ. Niŋ a moyi n na diaspora commander, meŋ keta commander Bama Mass ti. Niŋ a moyi a be diyaamu la, a be control ke kaŋ. A ko, a ye a ka fo n kotoo. A ko n kotoo, a ko ntolu la Jokadunkoolu, wolu te kartoo fayi la. A ko n kotoo nte fanaŋ, n si a tandi la ko ntolu Massolu fanaŋ, dulaa be n bulu le. Haa, anduŋ a maŋ Lamin Mass too nakari woto de. Anduŋ Lamin Mass, wallahi. Bari a maŋ ke komeŋ a la buuɲaa mu Jokadu dammaa le ti. A ko ite ma le ko buuɲaa be a bulu Badibu kono le. Wandi Fa, Lamin Mass faŋo ye feŋ fo. Lamin ye feŋ ne dookuu, hadamadiŋo sulata walla. Moolu be horoma la le. I ye i buuɲaa, i ye i nafaa. Waroo kanti. Aniŋ diinoo niŋ fanto majiyo kono. Lamin wo le ko n bankoo kaŋ sanji 30. Janniŋ n be maakoo dii la Lamin na, bari n be media le. Meŋ be ke la a te baayi la. Wo le UDP ka bankoo bondi, Alhaji Ousainou na president, a te baayi la. A be ke la le. Bari Gambia diŋ lansaaroo, Gambia diŋolu meŋ taa mu Gambia ti, wolu le pareeta ɲiŋ bankoo tonkoŋ naanoo. Bari moo wo moo fanaŋ maŋ paree a la, kana kuntu ɲaato de. Gambia la ɲaatotaa, kili te n bulu. Bari Gambia la ɲaatotaa, moo wo moo kunta a ɲaa la, i be problème soto la. N be taamanseeroo meŋ dii la i la. Biriŋ safo 1959 fo ka naa. Hadamadiŋolu mennu ye a loŋ ko i si konti kiliŋ kiliŋ. I loota Gambia le, i nene ka jumaa le je meŋ faata dooyaa kono walla meŋ bataata. Hadamadiŋolu mennu to loota Gambia taarikoo ye ɲaajawoo la. Jumaa, feŋ feŋ kono i ye a konti kiliŋ kiliŋ, a bee kasaarata, jamaa bee kono faata dooyaa kono. Sir Dawda loota Gambia ɲaa ɲimmaa la, wo le ye a tinna Yaya Jammeh ye a kata ɲaa wo ɲaa. Sir Dawda faata buuɲaa kono, a maŋ faa dooyaa kono. Bari Sir Dawda naata Gambia jaŋ saŋo meŋ na, a ko Yaya Jammeh be mali la ɲaa la jaŋ, ka taa Gambia la jaŋ fanaŋ. I ye a lee. Kuu koyi Sampa Saɲaŋ, Alamaa neema niŋ kafari ke a ye, n si duwaa ke a ye, en tant que misilime too le be a la. A lee. Mojajii, mennu ye a ɲaatonkaa jaŋ pour que coup d'état orchestrate Gambia jaŋ, i lee. Yaya Besiri waatoo meŋ na a la mansayaa maŋ baŋ, mennu wulita a kaŋ pour que fitinoo be a kaŋ, duniyaa fitina niŋ ntolu le be tooraa la, i lee, i maŋ kasaara. Alhaji Ousainou, Alamaa, Ala ye a jaatoo kendeyaa, Ala ye a mee jaŋ. A bulata kuwo meŋ kono Gambia biriŋ 1981 fo saayiŋ, a be Gambia ɲaa ɲimmaa le la. Wo le ye a balundi. Wo le ye a tinna, biriŋ i ye a jembe, i ye a soroŋ, i ka a banta le, duniyaa kiitita koteke Gambia, a maŋ possible, Ousainou Darboe ye mansayaa jaŋ, walla UDP, kaatu a be faa la bunjaŋo le to. Alhaji Ousainou le. A fele bii a be siiriŋ, a la ganilaalu mauve, mauve ganila. I ye a tuu fo a ka malamala. Auntie Sally, a ye orange, i ye a tuu fo a ka malamala. Blue, niŋ i dunta i la koridaa kono faŋo sika, Alhaji Ousainou be jelu la? A be jelu la? Waatoo siita. Very young. Waatoo siita woto, Alhaji Ousainou loota Gambia le. Ɲiŋ dindiŋolu be looriŋ Gambia le. Wo le ŋa gurupoo meŋ bee too fo, biriŋ Basse fo ka naa ke Koina la, i bee be Ousainou le la kumoo moyi kaŋ, ka a fo ko ali loo ŋa Gambia bondi. Bari saama maŋ alitolu le taa ti. Wo le ye a tinna moo wo moo maŋ tara kuwo kono, i si i foo kuwo niŋ i kee kuwo loŋ. Niŋ wo nte i te a foo kuu la, i nene te a kee kuu la. N be Seedy Njie too fo la, a taata radio to aniŋ nte le, a ka Barrow le fenke, defend. A ye muŋ ne fo? A ko, gor, su fekkee ne danga nar a rus, dinga war a dee. Ŋa a miira a ye wo le fo. A ko Adama ye wo le fo. A ko bari, a fo ɲaadii le fo, a ko bari, gor, gàcce moo gënal gor dee. Ŋa a miira Mandinkoo le ye wo le fo. Bari ate ye a turn upside down. Maloo ti. Ate ko maloo le fisaata saayaa ti. A ka bo yeloo le to, Wandifa. A ko gor moo, a ko gàcce moo gën dee. A daa to, a be media kono. Wo le yeloo bee la. Wo le yeloo bee la, i be wo le fo noo la. Woto, Honorable Lamin Mass, kuu bee jaara. Kuu bee jaara, kuu bee jaara, kuu bee jaara. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. N be Honorable Mamadou Sabally, n be a kontoŋ na. Kaatu bii ate le luntaŋolu jiyaa. N be Kamara Bah kontoŋ na, n be Sirifo kontoŋ na, n be UDP bee kontoŋ na. N be Gambiyankoolu bee kontoŋ na, n be diaspora moolu bee kontoŋ na. N be duwaa la moolu bee fanaŋ ye, fo Ala si n maabee jaarabi ɲiŋ luŋo la. Ala si moo kendee maabee a la. Batuolu meŋ keta ɲiŋ sunkaroo kono, suŋolu niŋ saloolu, aniŋ duwaalu niŋ sadaaboolu, fo Ala si i muta. Bii, tooɲaa, n be platformo meŋ kaŋ na, UDP la platformo le mu. Bari a kummaa bee, aniŋ a buuɲaa bee mu saloo le ti. Woto luŋ baa le mu bii ti. Duwaa luŋo le mu, buuɲaa luŋo le mu, horoma luŋo le mu. Woto n be duwaa la UDP-nkoolu bee, moo be daa wo daa, fo Ala si kayiroo ke i ye. N be duwaa la Gambia fanaŋ ye. Gambiyankoolu, moo be daa wo daa, fo Ala si kayiroo ke Gambia ye. Electiono meŋ be a walinkaŋ 2021, a siita le, a maŋ janfa baake, December on the 4th, insha Allahu. Tumaa doo n be duwaa la, Ala si a ke kayiroo kono, a si baŋ kayiroo kono, aduŋ si n na president Honorable Alhaji Ousainou Darboe, n si a samba State House kayiroo kono. Moo wo moo lafita kuu samba la naŋ Gambia meŋ maŋ ke kayiroo ti, i kuŋo kaŋ a be ke la wo le. Kaatu Gambiyankoolu, kabiriŋ 1965, ko Mbye ye a fo ɲaameŋ, moo wo moo lafita Gambia fitinandi la, fitinoo ka laba ite le kaŋ. Moo wo moo lafita Gambia taamandi la kuu la meŋ ye a loŋ ko a niŋ Gambiyankoolu la ŋaniyoo maŋ ke kiliŋo ti, at the end of the day, i kuŋo kaŋ ne mu. Woto kamma la, moo wo moo be Gambia, democracy le be Gambia, politikoo le be Gambia. Daa wo daa diyaata moo wo moo, i si tara noo jee le. Bari horomoo niŋ buuɲaa, UDP-nkoolu, ntolu ŋa wo le loŋ. Aduŋ horomoo niŋ buuɲaa fanaŋ ka wo le fo. Aduŋ ka kumoo meŋ fo fanaŋ ka a landi kumoo le kaŋ, aduŋ ka a landi tooɲaa le kaŋ. Bari moolu si meŋ fo moolu ye doroŋ, sali kontondiroo koolaa. Moo wo moo i be daa wo daa, niŋ i maŋ tara UDP, naa tara UDP. Haa. Moo wo moo i be daa wo daa, i be daa wo daa, niŋ i maŋ tara UDP, naa. Ŋa a fo Sabally, ŋa a fo saatee doolu fanaŋ to, ɲaŋa, baleŋo. N ko bayoo saŋ yirikunto ye. I ye wo tiɲaa le. Niŋ i ye bayoo saŋ yirikunto ye. Niŋ i ye bayoo saŋ yirikunto ye, i ye wo tiɲaa le. Moo wo moo lafita ɲiŋ bankoo la taaɲaatoo la, i ye karitoo fayi daa wo daa, a maŋ ke UDP ti, i ye a tiɲaa le. Bari ɲiŋ na diyaamu doo le moyi, i nene ko, i ko, faama, ɲiŋ bankoo, i ka fo karite fayoo la. Kamara Bah, ŋa a fo i ye ne, maŋ tara politique feŋ to. Kati noo ŋa meŋ fo doroŋ, wo le mu ɲiŋ ti quoi. A maŋ jara ntolu ye maloo la sako faa. Hani? A maŋ jara n ye maloo la sako faa. Kaatu ko, N ka meŋ ɲini, Ala le ka a dii, a ka a sababoo ke moolu ti. Mansayaa meŋ ntolu ka a ɲini, Ala le ka a dii, a ka a sababoo ke moolu ti. Woto niŋ moolu meŋ ɲanta ka a dii, ntolu be a ɲini la wolu le bulu pour que i ye a dii n na. Bari a maŋ jaraŋ ntolu ye faa la, a maŋ jaraŋ n ye malu la. So wo kamma la, niŋ a jarata doolu ye faa la sako malu, wo be i bulu jee. Bari Gambiyankoolu, ŋa a loŋ ne ko Gambiyankoolu be decision taa la le on the 4th of December. Inshallah. Aduŋ niŋ Ala sonta, i be moo meŋ tambindi la ɲiŋ bankoo kaŋ, wo be ke la Honorable Ousainou Darboe le ti. Inshallah. Honorable Sabally, moolu be safeeroo ke i kaŋ. I ko waati wo waati, Honorable Sabally, i ko teetuŋo. Moolu ko ntolu maŋ teetuŋo loŋ. I ko i ka a fo teetuŋo, teetuŋo be kunkoo le kono. I lafita i ye a bondi i ye ɲoo kono. Muŋ ne mu teetuŋo ti? Moolu be ɲininkaaroo ke i kaŋ de, ko i maŋ a loŋ. Ko, i ko ɲininkarilaa be kuma koyi ɲinoolu la. Bari ɲiŋ interview be diyaariŋ de, Kamara Bah, ka munta ko Lalo Keba Drammeh la music o, wo le be background. Allahu akbar. Lalo Keba, masha Allah, tabarakallah. Ntolu ye dookuwo ke n na bankoo ye le de. Ŋa dookuwo meŋ ke mansakundaa meŋ tambita, n maŋ nimisa soto jee. Hadamadiŋo maŋ timma, i te a fo la i ye dookuwo ke, i maŋ mistake ke. Bari ŋa dookuwo meŋ ke mansakundaa meŋ tambita, a talata wolu kono ka ke GRTS Director General, ka Lalo Keba la biography, ka a samba naŋ, nte le ye a ke, nte Modou Sabally, n kiliŋ. Aniŋ n na maakoyirilaalu mennu be dookuu dulaa, Sirifoolu la taarikoo dunta, aniŋ Mandiŋ na taarikoo. Ibrahima Silla maŋ ɲiŋ initiate, it was my work, n be a fo la le. Kuma wo kuma, niŋ a fo waatoo siita le a ka fo. This was my initiative. Wo waatoo diŋo meŋ si haaɲi Yaya Jammeh la mansakundaa koto ka Lalo Keba la history ke radio to, nte dammaa le ye wo ke waayi. Nte Modou Sabally, Kadi Jammeh Mabintu diŋo. Landing Jammeh Tida Mama, Jandiŋ Binta Njai Tida Mama diŋo, Binta Njai, Aja Binta, a tooma, a maamariŋo, wo le ye wo taarikoo ke jaŋ. Wo Lalo Keba, wo la music o. N be sewooriŋ baake le bii, Kamara Bah, Ala baraka. Montoroo be n bulu, n buloo to, Kamara Bah, i maŋ n ɲininkaa wo la, i ye a loŋ n buka montoroo duŋ. Because waatoo te n bulu. Montori seeriliŋ baa le be n bulu, bari n buka i duŋ. Niŋ i ko i be wolu bee ke la, time le ka waste. Commando buka montoroo duŋ. Bari bii, n baariŋ musoo bota naŋ America, Kasa Sise Mandiŋ Moori. Wo le ye ɲiŋ montori ɲimmaa dii n na. A ye lisikoloɲoo dii n na, meŋ ye a loŋ ko a seerita baake, a ko ŋa wo dii n na musoo la, Jeneba Tida Sarr. Woto Kasa Sise Mandiŋ Moori. Kasa Sise, you are not fair. I maŋ fair. I maŋ fair. Bataa bali bi jaŋ ne, Kasa. Yoo, ite ka ɲiŋ ne ke. UDP ko i maŋ fair. Ŋa ali muta le bii, ŋa ali muta tap. Mr. Sonko, let me wrap up because teetuŋo ɲiŋ, haa. Hey, Lalo Keba Faama. Lalo Keba Faama. Lalo Keba stop. Lalo Keba stop. No, background. Maa ko, Lalo Keba stop. Lalo Keba stop. Kamara Bah mu n na moo le. Kamara Bah ye n fahaamu le. Sirifo, i tu looloo jaŋ. I tu looloo Gambiyankoolu la. Gambia de la Dabo le, londoo le sotota ko Gambia de ye miŋ suulaa. Balafa bi jee, hiinoo bi jee, fansikandi ti jee, Dabo Usenu wala tinkonte be nooma. Kana ko ma juubeŋ ko Barjel bee le be nooma, Aja Binta Jaabi ye Barjel bee le maamandi. A naa la taaɲoŋ na Lonnaa Sabally Modu, kundaŋ na kundaŋ ko Lonnaa Sabally Modu. We need the Lonnaa, but we don't need the Jahilla. Jahilla leading ka bankoo faŋo ne naasindi. We need the Balfala, we don't need the Balfantaŋ. Dookuu te soto la, baluuɲaa faŋo ne koleyaata. Saasaa siyaata n ko booroo fo te soto noo la, ɲiŋ mee baloo faa ka booroo naati leptaani. Laahid mu kuu baa niŋ i ye a tanka a si timmandi, ka taa tiɲaa la munaafiki baa ti miŋ warta. Bulloo le koleyaa, simentoo fo te jii noo la, ɲiŋ mu kuu baa ti Gambia bee ye miŋ suulaa. Maanoo ye jii, sukuroo ye jii, feŋ jamaa si talaa, baluwo mu feŋ ti n ko Gambia bee ye miŋ suulaa. Silaŋ siyaata, security te n na bankoo kaŋ, Barrow be deeriŋ ko Gambia doŋ ne maasoo la. Suuɲaarilaa kuma soto baloo ntolu la bankoo kaŋ, ali a fo Barrow ye Gambia faŋo ne pastaa la. Kuwo miŋ keta n fee ka karte dii Barrow duŋ na, a ye a bee ke siinoo ti, Gambia ɲiŋ mu balafaa ti. Fallon tenendir ti Hamat Bayta See Fallon, Sir Dawda Jawranko, Gambia bee le ye wo tentu. Maloo la dooyaa bari haasidiyaa le dunta i la, bari n na Sir Dawda, Gambia bee le jikita a la. Yoo, Ala baraka baake, ali niŋ ali baadiŋmaalu. Sirifo, i ye ɲiŋ suukuwo lamoyi le. Suuku diimaa baa le mu ɲiŋ ti. Suuku diimaa le mu ɲiŋ ti. Wo le naŋ ka ali la ɲiŋ Bataabal Kafoo, a lafita n kotoo borindi. Ali fata n kotoo ma, ali kotoo bula. N maŋ tara i kotoo borindi la. Ali kotoo bula siinoo domandiŋ a yabinta. Sirifo. Atolu kiliŋolu niŋ aniŋ seekoolu be n kotoo kele la. Sirifo, Sirifo. N lafita feŋ ne fo la n na boss, Honorable Lamin Mass. Kubee Jaara. Kubee Jaara, Alhaji Ousainou Darboe le ye a fo, nte maŋ a fo. A ko Kubee Jaara. Fo a maŋ wo le fo baŋ? Alhaji S Darboe ko le team leader, wo danta wo le to de, bari ate ye Kubee Jaara le kafu jee. Wala a ye wo le fo kodi. A ko bayoo saŋ yirikuntoo ye. A ko ite ye a tiɲaa le, bayoo saŋ yirikuntoo ye, i ye a tiɲaa. Haa, bari niŋ i ye a saŋ moo ye, i maŋ a tiɲaa. Sirifo, i maŋ korosi. Fo ite fanaŋ ajabinta ka tara ɲiɲaariŋ ne. Boss fula le be n bulu. Lookuŋ wo lookuŋ competition o bii Lamin Mass. Niŋ wo ye a naati saama, saama Modi Sabally ye a naati. Niŋ miŋ ye a naati, n na finti wo finti, ali bee ye a loŋ ne ajabinta ka bayi kutoo le doo. I ka a saŋ miŋ ye. Muna yirikuntoo loŋ, i ka a saŋ miŋ. I maŋ a je Sirifo ye ko ɲaameŋ na a ye siriŋ. UDP nkoolu, ali kartewo fayi Alhaji Ousainou Numukunda Darboe ye. Niŋ ali ye a fayi doroŋ kumoo banta le. Sirifo, n be maarii ke la buŋ kono, n kaŋo be jaŋayaariŋ. Sirifo. N kaŋo be jaŋayaariŋ. N batu foloo, i ye a loŋ moo wo moo niŋ n be a fo la kaari le. Mallep. Kamara Ba ka costume o siti. A ka costume o duŋ. Haa. Faati musoo doo le be Bakau. Haa. A ye kinoo le naati a yele. Haa, Kamara Ba ye tombo. I lafita miŋ. Miŋ diyaata, n malita le. Kamara Ba, bari i maŋ kumandi kabiriŋ i be kunewo yele la. A fo a ye biriŋ ka sabe. A fo a ye biriŋ ka sabe montoroo niŋ spray dii la, ajabinta maŋ a kalamuta. Spray niŋ montoroo sa, n be, moo bee be taa waaɲaari. Ajabinta maŋ montoroo kalama aniŋ spray. Wallahi, n ye kuu ke. Haa. A ye kunewo yele, a feŋo be, n malita, n maŋ hani. Komi, n ka hani, n ka batu moolu doolu fanaŋ si doo taa. Ɲiŋ simisi ɲimmaa la, ali ka meŋ je n kaŋ kaŋo siti. Kenseŋ nte de. Bari UDP nkoolu ko ŋa n paree. Muŋ ne sa. Yaa, bituŋ, yoo, bari ŋa a fele saayiŋ teŋ kacaa meeta, kacaa diyaata, moo meŋ jiibee kaŋ a siyaata. Bari bituŋ, n si kacaa ɲiŋ daŋ, kacaa ɲiŋ baŋ dulaa ɲiŋ, moolu ye ɲininkaaroo meŋ ke. I ko, waati wo waati, i ko niŋ komandoo be diyaamu la, a si a fo ko ali la tiyetuŋo. So moolu ko maŋ tiyetuŋo loŋ. Tiyetuŋo ɲiŋ de, hani saayiŋ moolu lafita ka a loŋ. Because ɲiŋ tiyetuŋo ɲiŋ kummaayaata baake. A baraka, Sonko. I ye a loŋ Gambia fondinke ɲanta meŋ ke la, n si karaŋ, ŋa tubaaboolu la kitaaboo karaŋ, ŋa araaboolu la kitaaboo karaŋ. Bari londoo bi jaŋ ne de. N maamaɲolu la taaliŋolu, n baamaɲolu la taaliŋolu, n na biniiboolu, n na sandoolu, londoo leŋ, Quraanoo buka karaŋ, niŋ i maŋ taa araaboolu la jahiliya poetry, niŋ i maŋ taa karaŋ, ali kana n jutuŋ fanna ŋa moolu jutundi n na. Aadoo niŋ taarikoo le be n bulu, aniŋ londoo, mennu ka n lamoyi, i ye n na kumoo moyi le. Jahiliya poetry, waatoo Alkuraanoo maŋ naa, i ka wo karaŋ ne puru i si Kuraanoo understand noo. Muŋ ne ye a tinna n be n na yaa tu la jee, n be n na aadoo niŋ cosaanoo tu la jee? A maŋ daa hani Ala faŋo ɲaa la. A people without a story are a people who are lost and will never find dignity and self-esteem. The power of a story is very powerful. Ŋa speech ke Nigeria, African Students Network, that was the basis. The story is important. N taaliŋo, i si a fo noo wo ɲaama, bari taarikoo fanaŋ, i si a fo noo wo ɲaama. نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين. Suratul Yusuf, story lem, kissa lem. The story is very powerful. Nte kuluuta n baamaa le bulu, Kadi Jammeh Mabintu, ŋa Suruwaa kaŋo le foloo moyi, because n wuluuta Banjul le, 84 Perseverance. Bari ŋa Mandinka kaŋo le suusuu. Growing up, n baamaa la, a la proverbs, a la sandoolu, a ka mennu fo n ɲe, taaliŋolu. Wo le nte la vocabulary enrich. Wo le ye a tinna m buka diyaamu noo ŋa taa ɲaato, m maŋ Bama quote, Kadi Jammeh Mabintu, Alamaa Neema niŋ Kafari Kelaa ye. N taata Njaay Kunda Rinne, n kotoo la beŋo leŋ, Abu Maronsa, kontoŋ kotenke, ŋa All Badibu fanaŋ kontoŋ. Modou Sabally UDP, Modou Sabally UDP. All Badibu leŋ de. I takita i sanoo tomboŋ, wandi feŋ. I se yirikuntoo jiibee de. All Badibu, Sambu Kante, ML Diba, Ibrahima Sabally Spain, Babolo Ñuul, Almame Jayte, wandi feŋ suruwaalu ko kulim juum. Bari All Badibu, Badibu nka alifaalu buuɲaa niŋ horomoo, wo le ye Modou Sabally dundi UDP, buuɲaa niŋ horomoo, a janjanta ko jaŋo suloo ka janjaŋ ɲaameŋ. Alhamdulillah, bari m be ɲiŋ alifaalu tentu la, m be i jayi la, m be Badibunkoolu bee tentu la, m be i jayi la. N taata Abu Maron na beŋolu to Njaay Kunda Ring, m be duŋ na Njaay Kunda Ring, ŋa signboard je Buraya. N futata, m be mitiŋo to, m be diyaamu kaŋ. Wo Buraya, i naata representative kii na wo mitiŋ dulaa. M baamaa Lamin, waati a be waafiroo la marsewo to. A ka ɲiŋ donkiloo laa, Buraya wo, kere ye tiya tuŋo buusi tiyatiyo la, ɲiŋ maali balafaa, a ka a baamaa le ka wo donkiloo. Bari ɲaamaatoo be jee wo waatoo, ali si hakee tu n ye, m baa Bintandiŋ, niŋ m baamaa ye wo donkiloo laa, ɲaamaatoo ɲiŋ ka kamfaa, a ko wo mu itolu la donkiloolu ti, muŋ ne na m baamaa ka wo donkiloo laa. Kamara Baa, i ko i ye Siisewo je jiibiilaalu nooma, tuurilaalu le filita a ma. Ŋa tubaaboolu niŋ araaboolu nooma de, bari londoo bi jaŋ Mandinka kaŋo la, suruwaa kaŋo la, jooraa kaŋo la, sarakule kaŋo la. Wo donkiloo, nte baamaa ye wo fo nte ye sanji 30 niŋ feŋ kooma. Wo luŋ n futata ŋa Buraya je, n hakiloo ye a maa, n ko, m baamaa la ɲiŋ donkiloo taarikoo de, aniŋ Baroo la taarikoo maŋ jamfa ɲoo la de. Kereŋo ye tiya tuŋo taa ye a buusi tiyatiyo la, ɲiŋ maali balafaa. N ko Baroo be tiya tuŋo meŋ to, wo le n na naamu kodoo ti, wo le mu buuɲaa niŋ horomoo ti. State House, jumaa le taa mu? United Democratic Party. United Democratic Party le taa mu, Gambia bee le taa mu tiya tuŋo ti. Baroo naata ke kereŋo ti, a ye tiya tuŋo buusi tiyatiyo la. A ko ate le ye jatoo faa, Adama, I lead the change. Nobody can take that from me. Where were you? Where were you? Ate dammaa le ye change ke. N ko Baroo, a ye meŋ ke, kewo. Kuu koleŋ baa leŋ hani Alkuraanoo to. Kewo ka talaa ɲaameŋ, Alkuraanoo, Ala faŋo le ye a taraa niŋ i taata Suratul Nisaa'i. Haa? Bari Baroo ye kewo le taa, a ye a ke a faŋo taa ti. Kewo mu jumaa le taa ti? Abu Karamba Gassama, Alamaa Neema niŋ Kafari, wo la kewo lem. Buba Samura, wo la kewo lem. Fami Peters, wo la kewo lem. Singul Ɲaasi, wo la kewo lem. N faa Lammaroŋ na kewo, Baroo ye wo le taa, a ye a ke a taa ti. Muŋ na a maŋ tiya tuŋo taa, a ye a buusi tiyatiyo la baŋ? Baroo ye kereŋyaa le ke. N ko Adama Barrow, Kamara Baa, i be i lamoyi la le, niŋ i ye n ɲininkaa i be n na jaabiroo lamoyi la le. M buka lafi distraction la, Buba Njaay. I ye a loŋ i buka lafi i ɲaa ye finti camera to. I maŋ lafi wo la i se i dee, niŋ wo nte m be i expose la. Public media. N na fondinkewo bi jee, ali si a patronize, a fanaŋ business o le be a bulu jee. Buba Njaay, n ka a fo le, n ka a tooɲee, n ka a fo a ye bota Badibu Njaay Kundariŋ, bari a maŋ soŋ. A ko a mu Salikeɲe lansaaroo le ti. Bari i se finti noo le, ɲiŋ maŋ ke politique beŋ ti. Niŋ i niŋ moolu ye ɲoo kontoŋ, i fanaŋ, wo bii i ye ceenoo le duŋ. Buba Njaay fanaŋ ba, public media. I fanaŋ ye moolu kontoŋ. Abu Maroŋ barindiŋo le ɲiŋ ti, Abu Maroŋ. I ye a loŋ, masha Allah. Ala ye ɲiŋ fondinkewo kanu baake. Kabiriŋ Ala ye Abu Maroŋ ke a bariŋ ti, Ala ye a bee ke a ye wo le to. I se moolu kontoŋ. Ɲiŋ maŋ ke politique beŋ ti. Assalamu alaikum, mbaadiŋ UDP-nkoolu, m be kontondiwo foloo la atolu le la. Mamadou Sabally be mbaŋ maa la, aduŋ m bota ate le, ate le n kontondi de. N ko a ye ne ko hani ŋa dendika ɲimmaa duŋ, Alhaji Ousainou ko n ye bari n dendikoo ɲiiɲaata de, Mamadou Sabally si a faa baŋ naa saŋa ye. Yoo, bituŋ m be duwaa la, n na party leader, Honorable His Excellency Alhaji Lawyer Ousainou Darboe, n lafita meŋ na Ala Taala si a ke n ye. Alamaa Ala Taala ye a meŋ dii n ɲaato, because niŋ a siimaayaata kaŋ, inshallah, a be ke la president ti. Alamaa Ala Taala ye wo ke. Ntolu doolu la duwaa buka jamfa, bari bituŋo meŋ be n ŋaniyoo kono, Ala Taala ye wo londi. Bubbling Bob. So ka duŋ taarikoo kono. Ali si haketu tu, i ye a loŋ Alhaji Ousainou la kuwo, niŋ i ye kontondiwo fo a to, sometimes jusoo ka faa le. M baamaa, i si haketu n ye. Bituŋ m be m baamaa kontoŋ na, Aja Binta Batabali Jaabi. Muŋ lep, m be a kontoŋ na. N na angul fanaŋ be jaŋ, Wandi Fambay, m be a kontoŋ na baake. Aniŋ n na team leader, Lamin Mas, meŋ ye laayidi ko a be n samba la jokoo daa, a ye baa saba faŋ n ye, ɲiŋ weekend naalaa, m be a kontoŋ na. Honorable Lamin Mas, i ye a loŋ, suruwaalu ko daaha ganaar, waxaale si sa soxla. Bituŋ na next military expedition, baa saba le be faa la Juukaaduu Tambana. Bari kiyankoolu, baakuwo kana ali tina ali ye bula Modou Sabally la commando operation, ali siŋo be kati la de. Ɲiŋ maŋ ke caakaani kuu ti de. Ali si ali ye tasiyoŋ, niŋ n pareeta operation o la, n si taa party ko state. But back to the topic. Kere ye tiya tuŋo buusi tiya tiyo la. N baamaa ye donkiloo meŋ laa le. N baamaa fanaŋ, baamaa le ye a laa a ye. There is folklore in this country. Ali ŋa n diŋo kontoŋ na. Mohamed Sabally, a be America, a be karaŋo la university. A nana i ɲininkaa n na taaliŋo la le, puru ŋa a kii a ye. Because a be philosophy study kaŋ, a ko African thought. Kamara, a mu kuma baa le ti Angale kaŋo to de. African thought, a lafita wo le karaŋ na. Niŋ i ye a je n na karaŋo buka bambaŋ, a buka relevant, a buka nafaa. Tubaaboolu la yaamuyilayaa le ti de. Niŋ i ye i la philosophy karaŋ, a be apply la, Araaboolu la yaamuyilayaa le, Araabuyaa maŋ ke misilimeyaa ti. Misilimeyaa mu moo bee le taa ti. I ye ke misilime, a kana a tinna i ye i faŋ bondi i la fatafiŋyaa to, i la mandinkayaa to, i la sarakuleyaa to, i ye i faŋ ke, i naata ke la Araaboo ti. Suruwaalu ko banta lum yaaga yaaga si geeju doŋ jesit. Yirikuntoo. Hani i ye bamba dendikoo le kara a ye, niŋ a dunta jiyo kono, a si mee ɲaa wo ɲaa, a te ke la noo bamboo ti. Ŋa n na yaa nooma. So n baamaa, a baamaa le ye wo donkiloo laa, ate ye a laa nte ye, ŋa a apply Adama Barrow to, kabiriŋ ŋa a duŋ a la, a ye a sii right, 100%. Adama Barrow mu kereŋo le ti, a ye tiya tuŋo buusi tiya tiyo la, tiya tuŋo le mu muŋ ti, wo le n na naamoo ti, the resources of this country, both physical and natural resources. Black sand, meŋ ye a loŋ ko a ka mine jaŋ, ŋa Yaya Jammeh jalayi, ko a ka a taamandi ɲaameŋ, a maŋ correct. Adama Barrow ye a dii a la business partners la, ali ye a loŋ ne. I ko i ka moolu le so saajiyolu la, i ka dinkiraalu loo for public institutions. Niŋ i ye n na 1 million taa, i ye n so 1000 la, nte maŋ ke toolee ti, nte maŋ ke kiyanka ti. N be a seendi la i ma le. Wo le mu i ye n na tiya tuŋo le taa, bankoo bee denta meŋ na, i ye a dii Senegal businessmanoo la. Senegalais de, a maŋ ke Gambia diŋo faŋo ti. Foriɲoo meŋ ka dookuu jaŋ, a ka waafi, i ye a stop, i ye a businessoo dii ate la, saayiŋ. Foriɲoo ye waafi, booto kiliŋ wo booto kiliŋ, i ka dalasi 50 de wo Senegali la. Senegaloo, tumarankewo, a ye naamoo laa Gambia diŋolu kaŋ, Gambia diŋolu be a joo kaŋ. Niŋ moo wo moo ye ɲiŋ kuwo ɲiŋ nakari, Ministry of Trade ye taa jee, ye taa Customs, ye taa Ports, ɲiŋ ne be keeriŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. Adama Barrow ye duniyaa bee jutundi Gambia la. A ye n denta meŋ na, a ye a taa, a ye a détourner. Wo le ye a tinna n ko kereŋo leŋ Adama Barrow ti, Saihou Mballow kereŋo leŋ, Dou Sanno mu kereŋo le ti, Mambury Njie kereŋ, kereŋ kalabantee baa, Bai Lamin Jobe kereŋ dangerous riŋ baa, Musa Drammeh. N faŋo la sarakuloo le mu i ti, n buka lafi ka sarakuloo, bari kereŋo le mu i ti. Ite mu kereŋ baa le faŋo ti, kereŋ mu ite ti. Moolu la kenoo, i ka a taa, i ka a dii tumarankewolu la. Moolu la kenoo, i ka a taa. Niŋ ali la NPP mafiyaalu ye tapaleeyaa ke kene waafoo to, i ka state land taa, i ka i sara, i ka i, n ko Gambiyankoolu, ali ŋa feeyaa bula de. Meŋ be ɲiŋ bankoo kaŋ, n ka ɲaa tiliŋ kasaaroolu la, ali ŋa wuli, ŋa kereŋolu siisindi. Ba Ousainou le ye a fo. A ko ŋa ɲaamoolu taa, ŋa a katandi tuŋo la, ŋa ɲaamoolu fee. Kereŋo, a be finti la le. Bari Sainey Sabally mu kereŋ deemalaa baa le ti de. Sainey Sabally, a dindimmaa saba ka taba. Very dangerous hunter. I ko waati a siŋo bee ka tara funkulaariŋ, a ka tara bara. No, it's true. So, kibaaroo le naata ko kereŋolu be daameŋ, kabiriŋ ɲiŋ Gambia for 5 years naata, i dunta UDP, ko kereŋolu ketuta. I ko Siisee ye i siirandi le. Fo i siirata lintaŋ tuŋo kono. So ŋa Sainey Sabally call, a ko n ɲe, i ye a loŋ i maŋ kereŋ kuu loŋ, i wuluuta Banjul le, nte le wuluuta Kaataba. N ko a ye, haa Sainey, ŋa n faŋ seyi i ma wo side la. A ko n ɲe niŋ kereŋo siirata. From 6 million to 8 million. Wo le fota de silaŋ. Aja Binta, i be kuu doo maa la de. Kamara Bayo, moo be kuu doo maa la de. M maŋ a loŋ fo i la creditoo siyaata le. Aja Binta ka meŋ fo, n be pause la jee. Bari Sainey Sabally ko, a ko niŋ kereŋo siirata tuŋo kono, a ko i ka kaanoo le ke ɲaamoo kono. Niŋ i ye wo fee, i ye a bufa wo la doroŋ, kereŋo ka finti naŋ ne pul. Bari Sainey Sabally ye londoo soto le de. Gambia fondinkewolu, niŋ ali lafita londoo la, ali Sainey Sabally nooma. Mama le, bari a ye londoo soto baake le de. So Sainey ye strategy meŋ dii n na, n be wo fanaŋ try la. Bari 6 to 8 million. N be kumoo kumfaa la wo le to. Kamara Ba, ŋa kacaariŋ ke le jaŋ niŋ ɲiŋ programme be dati la. Ite la dookuwo, Sonko la dookuwo, Aja Binta taa, Lamin Mass taa. Feŋ ne ye a fondement. Wo leŋ alifaalu mennu ye seeloo teyi, ye duwaa ɲini. Duwaa le jaabita waayi. Nte ye muŋ ne bataa UDP, Singul maŋ meŋ bataa? Nte ye muŋ ne bataa UDP, Alhaji S Dabo maŋ meŋ bataa? Nte ŋa muŋ ne ke UDP, Aja Binta ye muŋ ne ke UDP, Sajo Kunjaŋ Sane maŋ meŋ ke jee, Nogay maŋ meŋ ke? I la duwaa le jaabita. Bari niŋ moo fanaŋ na duwaa be jaabi la i ma, i diŋolu meŋ bota i bala, i ka duwaa wolu la kuwo ye tambi ite la ko. Alifaalu la duwaa, wo le jaabita. Ntolu ye bundaa wo bundaa konkoŋ, kabiriŋ n be duŋ na wuli, tooɲaa tooɲaa. N na friend a be America, a ko n ɲe ko taa Wulli, Sidiye le Mandinka kaŋo moyi. N ko aduŋ bii taa m be Mandinka kaŋo fo la de. Bari kuu keta Wulli. Ntolu de, nte niŋ Aja Binta niŋ Lamin Mass, aniŋ Honorable Bandifeng, n na taarikoo to n nana maŋ a je de. Ye duŋ, ye finti, hani bii, every day moolu le ka naa, yiriwaa le ka naa patiyo kono. Naata Gambia for 5 years and peace building. Kamara Bah, bankoo fondinkewo bee mu n na fondinkewo. Adama Barrow, hani Kebba Lamfo fanaŋ meŋ ye a ke executive, n na dindiŋo leŋ. Ite ye a loŋ ne ko Ansu Singhateh niŋ Baboucarr Bob Keita ye mennu jamfaa, i ye i nakari, i ye i la dookuwo taa, i ye a dii moolu la mennu ye a loŋ ko i maŋ tara i la politikoo to. Wolu bee mu n na dindiŋo le ti. Patiyo doolu bi jee, i la dindiŋ faramansiriŋolu, nte le ye i tu jee. Niŋ n ko i ye naa bii, i bi naa le. Bari politikoo mu strategy le ti. Commando buka wuli doroŋ a ye kuu ke. A ka calculationo le ke. Fo i se war plan ɲiŋ dadaa, i ye a study, i ye a implement in several stages. Wo le ye a tinna different operations, Operation Leopard be kumfaa la, Commander in Chief, i ye a loŋ wo le ye directive dii. A ko in 2 weeks, Operation Octopus. Wo be duu la le de, Kamara Bah. Woto Gambia for 5 years, mennu ye a dookuu, i ye a miira, i la katoo ye a sabatindi, wo leŋ Abdou Wilane ti aniŋ Omar Sanyang kooriŋ baa. Party leader ka a fo n ɲe le i la kooriŋo. Wo lem. Kamara Bah. Kamara Bah mu tiimoo le ti. I dammaa nte, bari muŋ na i ka a fo Bakary Kamara, you are the brain and mind and heart of it. Gambia for 5 years, Abdou Wilane leŋ aniŋ Omar Sanyang, feŋ wo feŋ tuta jee fufulewo lem. Wo fondinkoolu le wulita, i ko Modou Sabally, m bombuta i kooma, ŋa i je Alpha nooma, barakoo be a la kuwo to de. Ntolu maŋ lafi ŋa nimisa, m buloo taa ye a duŋ Ousainou Darboe buloo kono, ŋa wo le ke. Haa, State House, kereŋol jafurta. Barrow ye Omar Sanyang call le, a ko a ye, I'm disappointed. Ite niŋ i la intelligence, Modou Sabally is playing with your mind. A ko a ye naa, 6 million, i be meŋ complain kaŋ, i ko 6 million, i ko ŋa wo le dii, alitolu maŋ wo je, Nafi Sonko, n faŋo baariŋ musoo, Ala maa neema niŋ kafari ke a ye. A banta juloolu baa la. A ko ali naa, ali ŋa a kacaa, a ko a ye Mr. President is late, saayiŋ m be Ousainou Darboe le nooma, n fanaŋ be commando nooma. M bota i la kafoo kono le, Adama Barrow. Barrow niyo kuyaata, Sekou Mballow niyo kuyaata. So saayiŋ i ye kuwo bee feere, i ye Wilane try maa soto, i ye Omar Sanyang, i ye kuwo bee le ke. Omar Sanyang ko i ye ko no, it's too late. Saayiŋ i ko Adama Barrow ko, ɲinnu ye muru Gambia for 5 years, a be 8 million le dii la i la. 8 million. N na budgetoo mu jelu le ti, a maŋ 25 billion a ye wo sii le de. Nte se 25 billion waafi niŋ 8 million la. Nte n na ɲiŋ kooriŋo a keseta le de. Ɲiŋ kooriŋo Omar Sanyang, a keseta le, a maŋ ke toolee ti. A maŋ ke kiyanka ti waay. Ite ye muŋ ne noo, fo i ye juloo bula i kaŋ, i sonta ka bo noo? Kamara Bah, wo taarikoo fo i se muru naŋ kotenke. I ye a loŋ, Kamara Bah, nte fondinkewolu la kuwo, m buka politique ke jee. N ko i ye le ko ŋa fondinkewolu soto patiyolu doolu to. Niŋ n ko i ye naa bii, i bi naa le. Bari niŋ m be fondinkewo maakoyi la, n ka a ke Ala le ye. Ŋa bukoolu le safee, Instant Success, The Way to Happiness, Jàngi Jolof, Secrets of the World Champions. Kitaaboolu ŋa meŋ safee, ŋa a publish, a ye seyi sii le. Mennu maŋ publish, a ye luulu sii le. Kamara Bah, n ka bo jaŋ ne n ka taama, n ka taa fondinkewolu rawaayi, ka bo Rwanda, ka taa fo Egypt, ka taa fo America. Motivational speaker le mu n ti aniŋ author. Economist le n na profession ti. So, aduŋ kuu jamaa le keta Kamara Bah, nte duŋ na noo ɲiŋ to diinoo to, bari Gambia fondinkewolu niŋ, kabiriŋ niŋ ɲiŋ be beŋ na Jaruma, i ko i bi taa politikoo la, n ko n be youth work le la. I was operating at my own cost. Between 2017 ka naa fo 2018, moo bee be politikoo kono, Modou Sabally ye a ɲaatiliŋ fondi, ŋa meŋ spend jee more than 2 million dalasis. Seminars, workshops, nawetans, you name it. Ŋa a bee le ke. Niŋ i ye dookuwo ke ŋaniyoo la, Ala le ka i joo. Hadamadiŋolu sondomoo be Ala le buloo kono. Niŋ a ye i ɲaatilindi daameŋ, jee leŋ Aja Binta ko, moo la tara buka jaa moo bala. So ŋa daŋ wo to, m be mintoo le nuŋ faŋ, i ye n distract. On phone. Omar Sanyang, kooriŋ baa. Kooriŋ baa la kuwo, n sonta ko, kabiriŋ Barrow la politikoo dakitita, Omar Sanyang niŋ Abdou Wilane la bo a la patiyo to ka naa UDP, a ɲoŋ nimisoo aniŋ niitooroo, a nene maŋ Adama Barrow soto. Kuloolu le bi jee, n te wo fo la. N ka naa operation doo le launch under Operation Octopus. Operation o be operation o kono. Nte ɲiŋ be lankenema la de. I be n jiibee kaŋ, kana try faŋ taa fo la. Fo niŋ Alhaji Ousainou, Commander in Chief, ye directive dii de. Operation o ka tara operation o kono le, m be wolu tu la jee le, n te wo fo la. M bi naa le, a ye 2 weeks le dii n na, in 10 days m bi naa, m be results olu samba la naŋ. Bari Omar Sanyang niŋ Abdou Wilane, m be i tentu la, m be i jayi la. N na jata baa Kalilu Touré from Wulli, i ye a loŋ wo le foloo ye heart attack dii i la. M be a tentu la, Amfal bi jee, Langbaroo bi jee. Bari n na jata musoo bi jee de. A ŋalasita le, a maabota a ka naa le de. Adama Barrow, i la n deyimaa ree na, Maimuna Balde la n deyimaa ree na, Meŋ ye a loŋ ko Aja Binta Batabali Jaabi ye a buloo muta a ye. Yes. Meŋ ka mobilisation kono Brikama Ba Daasi Laame. A Baibula Balde la dindiŋo le. Niŋ a siita, niŋ a hadamayaata a ye a faŋ dii. N taata n ka a ye n ka niŋ i kontondi, a ye Brikama Ba Daasi Laame musoolu bee fintindi. I bi jee. I bi jee. I bi jee. Kodi te ntolu bulu. Kodi te ntolu bulu. Ntolu be Ousainou Darboe le nooma. Ntolu maŋ bayisikuloo soto noo, n ka a ye wo le fo. Ntolu maŋ feŋ soto. Bari buuɲaa niŋ horomoo be n bulu aniŋ duwaa. Ndey Marena, n taata a kontoŋ ne, a ye luwo loo, a ko a be n kumandi la ŋa muru jee. Adama Barrow, i la kafoo janjaŋ. Ndey Marena ka buuɲaa miŋ kono, niŋ a bota jee a be ke la ɲaadii? Ndey Marena ko. No, wala wo fo foloo ko Maimuna Balde niŋ Pajero taata, kabiriŋ ŋa a je ko Ndey Marena. I ye a loŋ biriŋ n bota Brikama Ba, saŋo le keta jee. Baadewo maŋ ke noo, bari saŋo keta le. Haa. Kabiriŋ n bota jee, moolu taata le, kafu moolu le taata a nooma, bari a ko n ye ne ko, Aja Binta niŋ Modou Sabally la Mass Batabali tiimoo ye buuɲaa niŋ horomoo miŋ dii n na UDP kono. A ko n ye niŋ n bota jee n siyo te jamfa la. Waati sutuŋ. Waati sutuŋ. Sukuroolu taata, feŋo bee taata. A ko n ye ko ali yamfa ali ma. Niŋ n bota ɲiŋ kono doroŋ n siyo te futa la. Wallahi, dindiŋo jaŋ niŋ a ka n call. Moolu ye audio kii n ye. A ko n ye i lamoyi. Ŋa a lamoyi audio la, a maarii naata a fo n ye ko n call. Ŋa a call, a ye kuwo bee fo n ye, n maŋ feŋ fo n dee ye. Wo soomoo la ŋa a call. N ko a ye, n dee, muŋ ne Brikama Ba? A ko n ye ko i be n siyo le kuntu la. Aduŋ n te soŋ na wo la. A ko n ye ali ye buuɲaa niŋ horomoo miŋ dii n na kunuŋ ko fo bii. A ko n ye kuu te naa miŋ si wo tambi. Hani i ye biliyoŋ le naati n kaaɲanta, a ko n ye buuɲaa le wasa. Woto UDP-nkoolu ye buuɲaa loŋ, ali ŋa buuɲaa kafu n ka miŋ dii. Kamara Ba, a fo UDP-nkoolu ye Gambia fo banta. Sunkaroo banta, n ka taa tu le, niŋ miŋ ye tiisaati kiliŋ soto, i ye a naati. Niŋ miŋ ye tiisaati fula soto, i ye a naati. Niŋ i maŋ Modou Sabally je, i ye a dii Lamin Maasi la. Niŋ i maŋ Lamin Maasi je, i ye a dii Wandi Feŋ Bayi la. Niŋ i maŋ Wandi Feŋ Bayi je, i ye a dii Kamara Ba la, cameraman. I be a futandi Aja Binta, tiisaatoo n suulata wo le la, tiisaatoo. A ko tiisaatoo n soolata wo le la, aduŋ n soolata wo le la. Tiisaatoo meŋ Ousainou Darboe la nataaloo be a bala, 2021 kuwo bi jee, n soolata wo le la. N maŋ soola kodoo la. N maŋ soola kodoo la. Tiisaatoo Ousainou, niŋ meŋ lafita ɲiŋ tiimoo support la daal, tiisaatoo Ousainou Darboe la nataaloo be meŋ bala, wo dii n na, wo ye n wasa le. Uncle. Ala baraka baake, we can wrap up. First of all, Kamara Ba, ka i tentu ka i jayi, ka Mister Sonko tentu ka a jayi. One man editor, one man cameraman, one man journalist, one man behind the scene. Alitolu le be wo ke kaŋ duniyaa ye, ali be a ke kaŋ United Democratic Party. Woto Alamaa Ala ye maa bee jaara la. Amiin ya Rabbi. Yoo, ŋa a fo le nuŋ ko Yaya Jammeh, a ye moolu la looloolu suutee le, Yaya mu mansa baa le ti. Ala ye a so baake. Yaya Jammeh, Mamadou Sabally la looloo a ye a je le. I ye a faamu le. Wo le ye a tinna nuŋ Yaya lafita pour ka moolu dibeŋ. Woto meŋ bi jee, Allahu taala fele a maŋ wo laɲini. Wo bee be looriŋ Gambia le. Lamin Maasi ka meŋ ke le, a maŋ a fo pour a be meŋ samba la a la suwo kono. Mamadou Sabally ka meŋ ke le, a maŋ a fo ko a ka meŋ samba a la suwo kono de. UDP fondinkeelu meŋ be Alhaji Ousainou nooma, biriŋ i si a fo Landing Sanneh ɲolu, n te a bee konti kiliŋ kiliŋ, n te a baŋ na. I maŋ ke ko ka a samba i la koridaa le kono, Mister Sonko. Woto, Aja Binta, n be meŋ ke la doroŋ, Sonko, wo le n ka yaamaroo dii. Ka a fo ko Mamadou Sabally, Lamin Mass, Aja Binta team, UDP youths, UDP fondinkeelu, i maŋ Adama Barrow maakoŋ. We have no hatred for any Gambian. Konnanteyaa te jee, bari banku bondoo mu waajiboo le ti. Nuŋ na constitutional rights le mu, pour ka bankoo ɲiŋ bondi n te kidoo taa la. Wo le kuwo be keriŋ bankoo kaŋ at the moment. Anduŋ ɲaa ye meŋ je, daa be wo le fo la. So, bee si a loŋ wo ɲaama. Momodou la kumoo seedeyaata bii Adama Barrow la meeting meŋ ye a ke at the State House. The master of ceremony, Alhaji Momodou Senghor, a ko, janniŋ i be salaries lafaa la, i ye a lafaa price olu be santo, a ko a maŋ moo nafaa feŋ na. Subhanallah. Wallahi, tallahi, nallahi, taa i taa QTV la records. The master of ceremony, a ko a be Minister of Finance yaamari la. N ko Momodou Sabally, i jamfata n na, n ko n be n buloo duŋ na i bulu. A ko janniŋ i be, n ko ɲiŋ fele a ye Momodou la kumoo fo. A ko janniŋ i be. Anybody can go to the records at QTV, ŋa programme o juubee wolu to. The master of ceremony a ye wo le fo, a ko janniŋ i be salaries lafaa la, price olu le be stabilize la foloo. Because niŋ wo nte a te nafaaroo ke la. A dilate le more inside. Exactly. Adama fanaŋ ka a koyita a ma le ko, a la president yaa be baŋ na le. Niŋ waatoo ɲiŋ siita, woto waatoo siita le. Woto Honorable Lamin Mass, ka wrap up doroŋ, Aja konkoo be n na saayiŋ. So n be meŋ ke la, ŋa duwaa ke, a ko ŋa a dii Lamas. Alhamdulillahi rabbil alamin. N be moolu tentu la koteke doroŋ ka i jayi ka i tentu. Kumoolu de, ŋa meŋ moyi nuŋ 2 weeks, 3 weeks ago, wo le mu ɲiŋ ti ko, a jarita n ye saayaa la, walla maloo. Bari bii ŋa meŋ moyi, wo le mu ɲiŋ ti ko, mansayaa mu waatoo le ti, niŋ Ala ye a baŋ waatoo meŋ na a ka baŋ. Woto kumoolu, wo le mu kumoo ti meŋ ye a loŋ ko Gambiyankoolu ɲanta wo le lamoyi la. Ko kuu wo kuu, waatoo le be a la. Niŋ waatoo meŋ siita doroŋ, wo le ka ke. Niŋ meŋ na tiloo marata luŋ meŋ, wo le tiloo ka mala. Comme Ba ye a fo ɲaameŋ, Adama Barrow ntolu maakoŋ, we have a different political agenda. Niŋ a ye different political agenda le soto, ate be NPP, ntolu be UDP. Aduŋ ntolu miirata ko UDP wo le si ɲiŋ bankoo samba, ko moolu lafita a la ɲaameŋ. Wo kamma la n be jiibeerilaalu, lamoyirilaalu, n be i tentu la, n be i jayi la, Alamaa Ala ye n maabee jaara la, Alamaa Ala ye n maabee jaara la, Alamaa Ala ye n maabee jaara la. Ala baraka, Ala baraka. Thank you. Salatu ala nabi. Bismillah. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala sayyidina Muhammad wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala sayyidina Muhammad wa sallim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina nabiyina mawlana Muhammad wa sallim taslima. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Thank you. Bituŋ baadiŋolu, ali ye a loŋ ɲaameŋ bituŋ. N fele. Comme ali ye a loŋ ɲaameŋ doroŋ, n be Honorable Momodou Sabally la yaa teŋ, ɲiŋ tembeŋ. A fele a ye n buuɲaa, a ye n buuɲaa ɲiŋ miroŋ baalu la, kabiriŋ n futata foloo, yes, taata dii moolu la le. Yes, Kamara Ba. Yes. Madame le ntelu buuɲaa. A ko, Jeneba Sarr le n buuɲaa, First Lady. Wala First Lady le n buuɲaa. Ba Kamara Ba, i ye a loŋ meŋ problème ti. Ba, a loŋ ko de ntolu First Lady ko, ntolu ye wo fo de, ka n attaque le de. UDP buka n ka First Lady de. Niŋ i be a fo la, anduŋ n na First Lady n be wo fo la le de. Kaatu niŋ ntolu ko First Lady ka n attaque le. So, i si hakili tu wo to de, niŋ i be a fo la, i ko niŋ i be a fo la, i be too le fo la. Bari ko niŋ i ko First Lady dammaa, woto niŋ n be a fo la doroŋ, n na a fo ko, n na First Lady Jeneba Sarr. Haa, n na a fo wo ɲaama de, kaatu niŋ wo nte i be n attaque la le. Madam, ok, First Lady Madam Sabs. Niŋ n be a fo la, n be a fo la wo ɲaama saayiŋ. Bituŋ, n baadiŋolu, ali abaraka baake, n na ali bee kontoŋ, alitolu mennu ye a loŋ ko ali be n fee. Hello? Yes. Jaabi. I lafita ka contribute diyaamoolu la. No, a maŋ ke open line ti. Bari saayiŋ teŋ, kaŋ ka n be domoroo la wo, niŋ fayda foneyaata, niŋ i be diyaamu la, n si londi noo maayikoo to la wo. Lamin. Ata diyaamu, diyaamu doroŋ. Diyaamu doroŋ, Jaabi. Jaabi. Mansa Talla le ye kandoo siloo yitandi a la. Jaabi ka a bee kontoŋ. Niŋ hadamadiŋo Ala ye moo meŋ ko ite bataa la. I la moolu ye alifaalu ye a dookuu. I la bataa la. Jaabi, ka a bee kontoŋ na. Ate be diyaamu kontoŋ. Inshallah. Jaabi, bisimilla, i be moolu kaŋ, Jaabi. Assalamu alaikum. Ayyo, baye ko, baye Ala la deemaaroo loŋ ɲiŋ ti, Ala niŋ Ala lafita ka moo maakoyi sila kendoo, a ka i londi wo le kaŋ. Baye, n be Aja Binta Jaabi kontoŋ na baake, a faa Alhaji Besalam. Aja Binta Jaabi ye n loŋ, ŋa a loŋ, na moo kende, na moo saahariŋ. UDP dammaa la solution de, pour Gambia bondi n be problème o miŋ kono teŋ bii. Aniŋ moo wo moo niŋ be wo kuwo to, ite la ite ye Gambia bankoo le kanu. Moo wo moo niŋ be UDP ye Gambia bankoo le kanu. Moo wo moo niŋ be UDP Gambia la ɲaatoo lafita wo la aniŋ development. Aniŋ moolu ye problème pour ŋa bo wo to. Wo le ye a tinna ntelu bee kafuta ɲoo kaŋ, ka ɲoo koto ɲaama. Ate maŋ ke politicien o ɲaama, ntelu fanaŋ maŋ ke politicien o ti wo le ɲaama. Bari ŋa bankoo je problème o miŋ kono bii, n te a tuu noo la moo kiliŋ buloo kono, fo n bee ŋa kafu ɲoo kaŋ, ŋa bankoo bondi ɲiŋ problème o kono. A fo ye abaraka baake. Inshallah. Yo, Jaabi, abaraka baake, Jaabi, abaraka baake, abaraka baake, Jaabi. Abaraka. Alhaji Tierema le be Switzerland. Ko Ye, ɲinan